א גוט מארגען פרשת זונטאג פרשת תולדות. זונטאג פרשת תולדות, אונז גיימיר יעצט אנהייבן ווייטער, אונז האבן שוין דורכגעגאנגען אברהם צו אברהם, שרי צו שרה, אברהם און שרה האבן שוין געהאט א baby יצחק, יצחק האט שוין חתונה געהאט מיט רבקה, און דא האלט מען אונז יעצט. ואלה תולדות יצחק, און דאס זענען די קינדער פון יצחק, וועלכע יצחק? בן אברהם, דער זון פון אברהם. זאגט דער פסוק ווייטער, אברהם הוליד, ער האט געמאכט געבארן את יצחק דעם יצחק. אינטערעסאנטע מין story דא. האסט דאך יעצט געזאגט יצחק בן אברהם. so וואס איז אברהם הוליד את יצחק? נאר, זאגט רש"י, לפי שלצני הדור. לצני הדור האבן פלעגן זאגן אבימלך און סבא שרה. וואס הייסט לצני הדור? ס'איז נישט געווען אזוי ווי א punchline פון א joke, ווייל דאס איז נישט אזוי funny. Guess what? העי! שרה איז געווארן א שרה! ס'איז נישט געווען אזוי funny. ס'איז געווען די לצנים, די אפשפעטערס, די די טאקער קארלסאנס, די קענדעס אוענס, די די conspiracy theory. I'm just asking questions. I don't know, אבימלך איז געווען דארטן, און אונז האבן נישט קיין שום evidence פאר דעם. Just asking questions. די חברה, די לצני הדור רעדן מיר יעצט פון, זיי האבן געקומען conspiracy theories אז דער יצחק איז עכט פון, קומט די תורה זאגן, אברהם הוליד את יצחק. און נישט נאר דאס, נאר יצחק האט אויסגעקוקט exactly ווי אברהם. So ס'איז געווען אזוי ווי יו קענט, יו קענט מעיק דיס אפ. דו זעסט גלייך דער מענטש קוקט אויס פונקט ווי אים. ואלה תולדות יצחק בן. I'm just asking questions. די look איז because they control the weather און they control די DNA. שוין, so מ'האט שוין פון דעמאלטס אנגעהויבן צו מאכן קעגן די אידן זאכן. די ערשטע איד האט שוין געכאפט conspiracy theories קעגן אים. אזוי איז עס באשאפן געווארן זיי עשו שונא ליעקב און דא הייבט זיך עס אן. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, אברהם האט געמאכט געבארן דעם יצחק. ואלה תולדות יצחק בר אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן ארבעים שנה, יצחק איז געווען 40 יאר, בקחתו את רבקה, ווען ער האט גענומען דעם רבקה בת בתואל, די טאכטער פון בתואל הארמי, מפדן ארם, אחות, די שוועסטער לבן הארמי פון לבן הארמי, לו, פאר אים לאשה פאר א ווייב. ס'איז דא זייער אסאך details בעצם דא. ווען עס קוקט אויס ווי עס מ'האלט שוין נאך די רעזומעי, פאריגע וואך האט מען נאך געוואלט פרעגן information, וועמענס? בתואל וועלכע? אה, ארמי, אה, אבער דא זעט מען אז עס גייט פונקט וואס דא זאגט רש"י אויכעט אז עס איז געווען אן ענין דערביי, ווייל מ'האט געוואלט זאגן, ווייסט פון ווי זיי קומען, ווייסט פון ווי זי איז דארט, פון ווי, פון וועם, פון ווער, זי האט אלע reasons פארוואס צו קענען אויפוואקסן לינקס, אבער רבקה האט זיך געהאלטן שטארק און רבקה איז געווען זייער זייער א ערליכע פרוי, כאטש איז זי געקומען פון אזא family און פון אזא פון אזא געגנט וואס איז נישט געווען קיין ערליכע מענטשן, ס'איז געווען רשעים, אבער זי איז געווען הייליג. רש"י מאכט א גאנצע חשבון וויאזוי, וואס הייסט ער איז געווען 40 יאר אלט, ווייל יצחק איז געווען 37 ווען שרה איז אוועק, ווייל 90, שרה איז געווען 90 years old ווען יצחק איז געבוירן געווארן, און יצחק און שרה האט געלעבט 127 יאר, 27 plus 10 איז 37, ס'איז געווען 37, און דא האלט מען שוין יעצט אז רבקה איז געווען אין יענע צייטן געווען איינער וואס איז שוין געווען 3 יאר אלט, האט מען שוין מען האט שוין געמאכט א שידוך, און פארשטייט זיך מען האט געווארט אביסל שפעטער צו האבן קינדער, און דא האט מען שוין געווארט, שוין זיי האבן חתונה געהאט. ויהי יצחק בן ארבעים שנה, געווען 40 יאר, כד נסיב את רבקה בת בתואל, ווען חתונה געהאט מיט רבקה בת בתואל ארמאה, מפדן ארם, אחתיה דלבן ארמאה, ליליא אינתו. ויעתר יצחק לה' לנוכח אשתו. און ס'איז געווען דא תפילות, מ'האט געבעטן, יצחק האט איינגעבעטן דעם אייבערשטן לנוכח אשתו קעגן זיין ווייב, וואס טייטש זי האט אויך געבעטן, זיי האבן ביידע געטון תפילות, דא לערנט מען זיך אויך אויס אז מ'זאל זיך נישט אייביג זאגן די מאן דארף דאווענען פאר די ווייב אדער די ווייב דאווענען פאר מאן, ביידע קענען דאווענען, יעדער איינער האט א מויל און יעדער איינער די אייבערשטער הערט צו יעדנ'ס תפילות. ויעתר לו ה' און כי עקרה היא, ווייל זי איז געווען קינדערלאז, און די ס'שטייט אז בדרך הטבע האט זי נישט געקענט האבן קיין קינדער, זיי האבן געדארפט האבן א נס, און זיי האבן זיך זיי האבן געגלייבט אז מען רעדט צום אייבערשטן העלפט מען אפילו בדרך טבע קען מען נישט, א מורא'דיגע לימוד דאס, אסאך מאל דא מענטשן קען נישט בדרך טבע, בדרך טבע לאז פאר די גוים, אונז למעלה מדרך הטבע, אונז גייען מיר צום אייבערשטן, אונז רעדן מיר צום אייבערשטן, דער אייבערשטער קען אלעס טון. ויעתר לו השם, און דער אייבערשטער האט צוגעהערט צו אים זיין תפילה, ותהר רבקה אשתו, רבקה איז געווארן טראגעדיג. וצלי יצחק קדם השם לקבל עצי ארי עקרה היא, וקבל צלותה השם, דער אייבערשטער האט מקבל געווען די תפילה, ועדיאת רבקה עצי. זאגט דער פסוק ויתרוצצו הבנים בקרבה, און די קינדער האבן זיך צעשטויסן, קודם האט מען געזען הבנים האט מען געוואוסט, דעמאלטס האט מען נאכנישט געוואוסט, ויתרוצצו קען אויך טייטשן לויפן, רץ, בקר רץ אברהם, געלאפן, נאכנישט געוואוסט וואס גייט פאר דא, זאגט רש"י ברענגט פון א מדרש. אז ס'איז געווען א אינטערעסאנטע phenomenon אז די, זיי האבן נישט געוואוסט ס'איז דא צווילינגס, זיי האבן געוואוסט אז ס'איז דא א baby אינעווייניג, און און די baby ווען ס'איז אנגעקומען צו די, מ'איז אדורכגעגאנגען א עבודה זרה, איז די baby אנגעהויבן צו צו לויפן, ווי לויפסטו? ווי לויפסטו? מ'אנגעקומען צו דורכגיין ביי שם ועבר, לויף ווייטער, so וואס גייט דא פאר? זייער ס'איז א bipolar, וואס גייט דא פאר? so מ'איז געווען זייער דערשראקן דא. so איז דא די ערשטע מאל זיי א צווילינג? מ'קען נישט וויסן קיין צווילינג פארדעם. נישט וועגן צווילינגס? ס'איז א גוטע קשיא, די ערשטע מאל וואס ווערט דערמאנט אין די תורה אז זיי האבן א צווילינג, מסתמא יא. וואס האט מען, ותאמר זענען געגאנגען אם כן למה זה אנכי, וואס גייט דא פאר, אויב ס'איז אזוי שטארק די צער איבער פארוואס האב איך דאס געדארפט אזויפיל בעטן איך זאל טראגעדיג ווערן, אבער איז מען געגאנגען דעמאלטס לערנט מען זיך אויס אז מען גייט צום רעבן, האט א question גייט מען צום רעבן, ותלך לדרוש את השם, צו וועם איז מען געגאנגען? צו שם, so דא האסטו נח זון שם, עקזיסט נאך, ער לעבט נאך, ער איז דער רבי, און מען גייט צו שם, און. וואס? שם איז געווען אלט, יא, but אין יענע ages דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין אלטע מענטשן בעצם, ס'טייטש א מענטש איז געווען 800 900 יאר אלט איז געווען, ווייסט איך געווען 300 יאר אלט, זיידי! שלאגט זיך מיט מיר, grow up! א יונגע מענטש, 150 200 יאר. עס גייט אנהייב, but דא at this point האט מען שוין יא געלעבט, יצחק איז נאך געווען א 60 יעריגע שנוק, שרה איז געווען 127, דא האט זיך שוין אנגעהויבן צו פארמינערן אביסל די ריזיגע יארן פון 1805 6 7, נאך די דור המבול האט זיך שוין אנגעהויבן צו פארמינערן די זאך, but שם איז נאך געווען פון די leftovers פון פארן מבול, זי האט נאך געלעבט פון פארן מבול, שם איז געווען א survivor, א survivor פון דערהיים, שם פון דערהיים, so שם איז געווען, יעדער איז געגאנגען, מען האט געוואלט עפעס הערן וואס. וואס וואס גייט דא זיין? מ'גאנגען צו מ'גאנגען צו שיין. ודחקן בני מהוא ואמר אז אם כן למה דנן אנו ועזור את למדבר אילפן מקדם השם. ויאמר השם לא האט דער אייבערשטער ברוח הקודש פאר שם ער זאל זאגן שני גוים בבטנך דאס איז א אינטערעסאנטע phenomenon דא. דאס איז נישט איינס וואס לויפט אהין וואס לויפט אהער. דאס איז צוויי באזונדערע פעלקער אין דיך. ס'איז נישט א דו קוקסט אן א baby, you never know. דאס baby וועט נאך אויפוואקסן, עס וועט נאך א פאלק נאך אים. צוויי פעלקער זענען אין ביי דיך, ושני לאומים ממעיך יפרדו, און צוויי קעניגרייכן וועלן זיך אפשיידן פון דיינע געדערים. ולאום מלאום יאמץ, און איין קעניגרייך וועט זיך שטארקן איבער דעם אנדערן קעניגרייך, ורב יעבוד צור, און דער גרעסערע וועט דינען דעם קלענערן. ואמר השם לה, תרין עממין במעיכי ותרתין מלכוון ממעיכי יתפרשון, זאגט רשי דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז געווען רבי און אנטונינוס, יא די צוויי צדיקים, די צוויי וואס זענען ארויסגעקומען פון די צוויי, ומלכי ממלכי תתקף ורבי ישתעבד לזעירא, וימלאו ימיה ללדת, און ס'איז געווארן ערפילט די טעג, and והנה און אין אט תאומים בבטנה, ס'איז דא צווילינגס, השלימו ימיה למלד והתאומים במעה, ס'איז געווען די צווילינגס, זאגט רשי פארוואס ס'פעלט א אלף שטייט נישט תאומים שטייט תומים, פארוואס אין ביי תמר שטייט תאומים, פארוואס דארטן איז געווען צוויי ביידע צדיקים אבער דא איז געווען איינס א צדיק און איינער האט געפעלט. יעצט גייט מען אריין נביא. נביא די וואכעדיגע הפטורה איז פון מלאכי. Now just to give a little background, מלאכי, ווער איז מלאכי? מלאכי איז די לעצטע פון אלע נביאים. ס'איז געווען 1000 יאר prophecy אויף די וועלט. די ערשטע נביא איז געווען משה רבינו. די לעצטע נביא איז געווען מלאכי. ס'איז געווען תרי עשר, פון די נביאים איז דא תרי עשר, 12. די לעצטע פון די תרי עשר איז מלאכי. און מיט אים האט זיך געענדיגט נבואה. דאס איז שוין געווען נאך די קעניג, ניין? דאס איז געווען נאך, נאך מלכים, נאך שיעור שופטים, נאך די גאנצע זאך, ביי די ענדע, און נאך אים הייבט זיך אן כתובים שוין. So פון די נביאים, תורה נביאים כתובים, די לעצטע איז מלאכי. ווער איז מלאכי? מלאכי בעצם טייטש מיין מלאך, מיין שליח, מיין messenger אין ענגליש. ווער איז אבער מלאכי? So ס'איז דא דריי שיטות ווער מלאכי איז געווען. אין די גמרא ווערט געברענגט איין שיטה אז מלאכי איז געווען, ס'איז דא איין שיטה אז מלאכי איז געווען א נביא וואס הייסט מלאכי. נאכדעם איז דא א שיטה וואס הייסט, און וואס איז זייער אנגענומען, אז מלאכי איז געווען none other than עזרא הסופר. ווייל ער איז געווען אנהויב פון די צווייטע בית המקדש, און רוב פון זיין נביאות רעדט זיך פון. מוסר זאגן אז מען זאל אויפהערן מיט די corruption אין די בית המקדש, ס'איז געווען corruption דעמאלטס, די כהונה איז געווארן אפגעקויפט, ס'איז געווען קרבנות האט מען געברענגט סתם די שוואכסטע פון אלעם בעלי מומים, און ער זאגט זייער אסאך מוסר פונעם אייבערשטן אויף יענע תקופה, און ער בעט אויך מען זאל אפלאזן די גוי'אישע ווייבער, ווייל די וואס זענען ארויפגעקומען מיט עזרא הסופר צום צווייטן בית המקדש, שטייט ס'איז געווען די גרועים שבגרועים, די worst of the worst, קיינער נישט געוואלט ארויפקומען דעמאלטס, מ'האט מורא געהאט ארויפצוקומען צוריק אויף ארץ ישראל, so עזרא הסופר האט זיך געבעטן אז מ'זאל ארויפקומען, קודם האט ער ארויפגעברענגט די ערגסטע פון דור, ער האט זיך געמוזט בעטן זיי אפלאזן די גוי'אישע ווייבער און און זאלן זיך אויפהערן צו מישן, און ס'איז געווען א א ער האט געמוזט ממש מאכן סדר, so מלאכי טייטשט מיין לעצט מיין messenger, ווייל ער האט געטון א שליחות דא. נאך א פשט איז אז ס'איז נישט עזרא הסופר און נישט א מלאך וואס הייסט נישט א נביא וואס הייסט מלאכי, נאר guess ווער? מרדכי הצדיק. מרדכי הצדיק איז געווען דער לעצטע נביא, און פארוואס הייסט ער מלאכי? ווייל ער איז געווען מיין שליח צו ראטעווען די אידן, דארטן ביי די מעשה פון אחשורוש און המן. so whoever עס איז, איז געווען די לעצטע די לעצטע נביא, דאס דאס איז קלאר. און דא הייבט זיך אן א נבואה פון מלאכי. מעשה דבר השם. דאס איז די נבואה רייד פונעם אייבערשטן צו די אידן דורך מלאכי, אל ישראל צו בני ישראל ביד מלאכי. קוק אריין רשי מעשה דבר השם, וואס שטייט דארטן? ס'איז sound ווי פארפארט, right? Forward. פאר מ'שרייבט א book איז דא forward. פאר מ'זאגט די פארווארט, די פארווארט איז דאס, אז דאס איז די קעפל, דאס איז די headline. מעשה דבר השם לישראל ביד מלאכי. יעצט הייבט זיך אן די נבואה, פון דא און ווייטער. אהבתי אתכם, די אייבערשטער הייבט אן קודם מיט ליבשאפט. זאלט עטס וויסן, איך האב ענק אזוי ליב, אהבתי אתכם אמר השם, די אייבערשטער האט געזאגט איך האב ענק אזוי ליב, דאס איז די first message ער זאגט פאר זיי. זאלסט וויסן, ער רעדט צו זינדיגע אידן, ער רעדט צו מענטשן וואס מען גייט זיי אויסמוסר'ן און אויספראקן. די ערשטע זאלט איר וויסן אפילו עטס זענט אזוי שטארק פארהאקט אין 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 טומאה. וואס הער איך? אה, כ'האב געמיינט ס'איז א ווידערקול. כ'האב געמיינט ס'איז א ערדציטערניש. אהבתי אתכם אמר השם, איך האב ענק אזוי שטארק ליב. ואמרתם, איי, טוט עטס פרעגן א גוטע קשיא, במה אהבתנו? מיט וואס האט אונז ליב געהאט? מיט וואס? וואס זעהן מיר אונז אז דו האסט אונז ליב? ווייז מיך וואס? הלא את עשו ליעקב, הלא אח עשו ליעקב, עשו איז דאך א ברודער פון יעקב, so קודם זעהן מיר אונז דא פארוואס די הפטורה קומט צו צו די פרשה, לאמיר זעהן מיר שוין דאס. נאום השם ואוהב את יעקב, עשו איז דאך א ברודער פון יעקב זאגט דער אייבערשטער, און איך האב גע choose ט יעקב, איך האב ליב יעקב. אינטערעסאנט ווייל אין אונזער פרשה קען מען זעהן אז יצחק האט ליב געהאט עשו. האט דער אייבערשטער געזאגט, איך האב ליב געהאט יעקב, איך האב ליב יעקב, איך האב געגעבן ארץ ישראל פאר יעקב. ואת עשו שנאתי, און עשו האב איך פיינט, ואשים את הריו שממה, און איך וועל לייגן זיינע בערג זאלן זיין פארוויסטעוועט, ואת נחלתו, און זיין נחלה, לתנס מדבר וועט זיין פאר די שלענג פון די מדבר, א וואוינונג ס'זאל זיין וויסט. כי תאמר, אדום, רששנו, ווען אדום וועט זאגן, יעצט זענען מיר געווארן פארארעמט, ונשוב ונבנה חרבות, אונז וועלן מיר צוריק קומען און בויען, אויפבויען אונזער חורבנות, אונזער חרבות, כה אמר השם צבקות, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, דער האר פון אלע איבער די הערשאפטן, המה יבנו, זיי וועלן טאקע בויען, ואני אהרוס, איך וועל צעשטערן, וקראו להם גבול רשעה, און וועט זיי רופן א גרעניץ פון רשעות, והוא העם אשר זעם השם עד עולם, און ס'איז א פאלק וואס דער אייבערשטער צערנט אויף זיי ביז אייביג. ועיניכם תראינה, און ענקער אויגן וועלן עס זען, ואתם תאמרו יגדל השם מעל לגבול ישראל, און עטס וועט זאגן, זאל דער אייבערשטער זיין געגרויסט איבערן גרעניץ פון גאנץ ישראל, מען זאל וויסן אז ער איז דער האר, ער איז דער האר פון בני ישראל. בן יכבד אב ועבד אדוניו, א זון איז מחיוב צו מכבד זיין זיין טאטע, און א קנעכט איז מחיוב מכבד צו זיין זיין האר. פרעגט דער אייבערשטער דא דורך מלאכי, so אז איך בין דיין טאטע אדער איך בין דיין האר, וואלט עטס געדארפט מכבד זיין דא, דאס איז די ריכטיגע וועג וואס צו טון, און וואס טוט עטס? ואם אב אני איה כבודי, אויב בין איך דער טאטע וואס עטס זאגט אונז אבינו מלכינו, ווי די כבוד וואס מען דארף אפגעבן פארן טאטן? ואם אדונים אני, און אויך בין האר, איה מראי, עטס פירט ענק אויף מיט אזא מין הפקרות, אזוי אמר ה' צבקות לכם, הכהנים בוזי שמי, די כהנים וואס איז געווען דעמאלטס, די כהנים פלעגט מען אפגעקויפט, איך קען ווערן א כהן? איך וועל צאלן א שיינע פאר טאלער. און זיי האבן געטון דארטן וואס זיי האבן געוואלט. ס'איז געווען אזא מין הפקרות דארטן. הכהנים בוזי שמי ואמרתם במה בזינו את שמך. און איך ווייס אז ער וועט זאגן, מיט וואס האט מען מבזה געווען דיין נאמען? איך וועל ענק זאגן, פאר יעצט געמערט השם, מארגן. So basically ער זאגט עס א מוסר אויף וויאזוי עס גייט אויס, און צום סוף זאגט ער, איך דארף נישט ענקערע קרבנות, האלט זיך מיט ענקערע קרבנות, האנקער, אזוי אזוי צו טוהן corruption און צו וויי טוהן אנדערע, איך דארף נישט די גאנצע זאך. אז ס'גייט מאכן, ווייל ס'איז געווען דעמאלטס א זאך, א תקופה, וואס ס'איז געווען זייער אסאך refugees, מענטשן זענען צוריק געקומען פון גלות, זענען געווען זייער ארעם, און ס'איז געווען מענטשן דארטן וואס זענען געווען זייער רייך, און די רייכע האבן control ט, און די ארעמע לייט האבן געליטן, און דער אייבערשטער האט עס נישט געקענט אויסהאלטן דאס, נישט פאר דעם האב איך, נישט פאר דעם האב איך געבויט די מוסדות, אז מען זאל דערטשעפענען אנדערע, מען זאל רודפ'ן אנדערע, האלט זיך מיט ענקערע כוונות, ס'איז זייער א scary נבואה אזוי ווי ס'מיר זעהן מירצעשעם מארגן. יעצט גייט מען אריין אין כתובים משלי, משלי ה', פסוק י ד ביז י ט. שלמה המלך וויל אויפוועקן די מענטש אז אנשטאט צו גראבן צובראכענע גריבער און צו basically האבן הנאות פון, וויאזוי האב איך געזאגט אייביג, ס'איז דא ס'איז דא צוויי מיני pleasures. ס'איז דא spiritual pleasure און physical pleasure. Physical pleasure האלט זיך נאר ווי לאנג ס'האלט זיך. אין די סעקונדע דו האסט שוין באקומען דאס, דארפסטו שוין נישט און ביסט זיך פארעקלט פון עס. Spiritual pleasure איז אפילו ס'איז נאר אומבאטעמט די ערשטע מינוט פארדעם, but איינמאל דו האסט עס, בלייבט די pleasure פאר אייביג. So זאגט ער, גראבטס נישט אין די גריבער פון physical pleasure, 'cause ער גייט ער האט זיך נאר כמעט הייתי בכל רעה וועגן א קליינע זאך וואס כ'האב נישט צוגעהערט מיינע רעבעס און איך בין געגאנגען אויף די wrong pleasures, בין איך בין איך אין די גאנצע שלעכטס בין איך געבליבן stuck אין גיהנום בתוך קהל ועדה צווישן די פארזאמלונג פון די רשעים. שתה מים מבארך טרינק וואסער פון דיין גריב וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן, די גריב וואס האט תורה אין זיך, מים מיינט תורה, אין מים אלא תורה. ונוזל מתוך בארך און די פליסיגקייט פון דיין ברונעם גייט גיי connect צו די spiritual וואסער וואס איז וואס וועט דיך ברענגען life פאר אייביג. יפוצו מעינותיך חוצה, עס ווערן פארשפרייט דיינע קוואל וואסער אינדרויסן דורך די תלמידים, ברחובות פלגי מים, אין די גאסן וועלן פליסן די טייכלעך וואסער, עס וועט פארשפרייטן דיין גוטע שם. יהיה לך לבדך, און די פרעמדע וועלן נישט האבן קיין חלק מיט דיר, ואין לזרים, יהיה לך לבדך, דאס אלעס וועט זיין פאר דיר אליינס, ואין לזרים איתך, און די פרעמדע וועלן נישט האבן קיין חלק פון דיר. יהי מקורך ברוך, דיין קוואל וועט זיין געבענטשט, שמח, וועסט דיך פרייען, מאשת נעוריך, פון דיין יוגנט-פרוי, פון דיין sweetheart, ווער איז עס? די תורה וואס דו האסט געלערנט אין דיין יוגנט, ווען א מענטש ער לערנט די תורה און ער דערמאנט זיך פון חומש, דערמאנט זיך פון חדר, דערמאנט זיך, דאס איז געווען ווען ביסט נאך געווען pure, תינוק בית רבן שלא חטא לערנען חומש, דאס connect צו דיך אין אזא מין אופן אז אפילו ווען מ'איז שוין עלטער און דאס, מ'הייבט אן צו לערנען די מעשה פון יצחק יעקב און עשו, מ'דערמאנט זיך צוריק פון די יוגנט יארן ווען מ'איז נאך געווען ממש pure, און דאס וועט דיך באגלייטן אייביג, ס'זאל זיין דיין blessing, ס'זאל זיין דיין source of blessing. איילת אהובים ויעלת חן, איילת איז אזוי ווי א אייל וואס איז באליבט, ויעלת חן און עס וועט אויפברענגען חן אין דיין אויגן, דדיה ירויך בכל עת, זיי וועלן דיך אנטרינקען, זיי וועלן דיך satiate ן, עס וועט דיך זעטיגן אלע צייטן, אזוי ווי א קינד, א baby וואס וואקסט אויף דארף נישט קיין bottle ס, דארף נישט גארנישט, די מאמע nurture ט דאס קינד, און ס'איז natural, ס'איז די בעסטע מעדע, די בעסטע אייס, בעסער ווי any סימילעק מיט Isomil, איז די מאמע'ס מילך. איז די תורה איז אזוי ווי די מאמע'ס מילך, ס'געט דיך די בעסטע nutrition, די בעסטע זאך וואס די בעסטע, די בעסטע. ואהבתה תשגה תמיד, מיט איר ליבשאפט זאלסטו דיך שטענדיג פארנעמען. זיי connected צו די תורה, וועסטו אייביג בלייבן connected אין א מורא'דיג שטארקע פלאץ. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך הרוצה בעילום שמו, שוין די פון די זעקס, פון די שישי, פון די יסוד, די ח זאל די אייבערשטער באשיצן טאקע אים און זאל אים געבן אויך כח און guts צו געבן זיין נאמען אויך, אזוי זאל דער עולם זאלן טרעפן און זאגן פשי, דו האסט גע sponsor ט די חג, very nice, זאלסט וויסן אז איך לערן וועגן דעם, זאלסט וויסן אז איך לערן וועגן דעם, איך האב נעכטן נאכט האט מיך איינער געזאגט אז ס'איז די ערשטע מאל זייט זיין בר מצוה וואס ער האט געזאגט ער האט געלערנט די גאנצע פרשה פון אנהויב ביזן סוף. און א צווייטער האט מיך געזאגט אז די ערשטע מאל וואס ער האט פארשטאנען די הפטורה ווען ער האט עס געלערנט. און איינער, שבת האב איך געטראפן מענטשן, און כ'האב אויך געטראפן הרב שפיגל דא אין West Hempstead, כ'בין געווען שבת דארטן אין Hempstead, און הרב שפיגל, קענסט הרב שפיגל? וואו, האט א צורה, ס'לוינט זיך אים צו גיין זעהן פשוט. א שול, יא. כ'האב געדאווענט דארט, ער האט געזאגט א הערליכע דרשה דארטן. נאכדעם ביי די קידוש האט ער מיך געבעטן איך זאל מיך זעצן דארטן לעבן אים, האב איך אים פארציילט אז איך לערן פאר חק ברבים. ער האט אויפגעלאכטן. דו לערנסט די זוהר אויך? זאג איך, יא. זייער גוט, זאגט ער, די היינטיגע דור דארף אזוי וויכטיג האבן דעם זוהר. זאג איך, וואס הייסט? זאגט ער, מענטשן מיינען אז פונקט פארקערט, די היינטיגע דורות זענען אזוי. די היינטיגע דור איז א אפענע דור, מען וויל האבן די meaning פון אלעס, מען וויל פארשטיין די background פון אלעס, און מען קען אריינקוקן און טרעפן meaning און background פון יעדע זאך, פארוואס זאל מען נישט טרעפן אין די תורה? ער זאגט אז די זוהר געבט אונז די meaning און background פון אלע זאכן. זאג איך ס'איז אמת, די בחורים האבן מורא'דיג הנאה ווען מען לערנט דאס, מען לערנט וועגן שבת, האט מען געלערנט די וואך, הפורס סוכת שלום, וועגן נשמה יתירה, וועגן עסן א שטיקל קוגל לכבוד שבת, ס'געבט אריין א מער א deeper meaning אין יעדע זאך. און so ער האט מיך זייער שטארק גענומען ביידע הענט אזוי, אזוי, מיך אריינגעגעבן זייער סאך א boost א חיזוק, און די אינטערעסאנטע זאך איז געווען אז בשעת איך געהאלטן די הענט אזוי האט מיך געגעבן, איז אנגעקומען דארט מיין cousin יואלי לעבאוויטש פון די גלעזער store, יואל בן חנניה, און ער קומט אן, wow! דיין חק, איך האב עס געלערנט, און יענע סעקונדע שפעטער קומט אן שטערן, משה שטערן, ער זאגט, יואלי, יעדע טאג האב איך געלערנט די גאנצע חק. נאכדעם קומט אן דאס, אה, נאכדעם האב איך געטראפן יאסי געשטעטנער, און ער איז אין די נייעס היינט ווייל ס'איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע נס. Unbelievable. איך פלעג דאווענען אין ברייערוואוד פאר א לאנגע צייט, איז דארט נאך א איד, א גאון עולם, ר' יוסף שווארץ, וואס ער איז פון די מאדע אפשטאמיגע, ווען מ'גייט אויף מאד וועסטו זען, ווער ס'גייט אויף קערעסטיר דארף גיין אויף מאד, מענטשן כאפן נישט, מ'גייט נאר צו רב שייעלע, 10 מינוט אוועק פון דארטן איז מאד, מאד איז א הערליכע הערליכע בית מדרש, איינע פון די עלטסטע שולן אין אונגארן, די די בית החיים דארטן איז, חוץ פון דעם ס'איז beautiful די view דארטן, ס'איז צווישן וויינגערטנער און אלטע שטעטעלעך, ס'קוקט אויס ווי א story book פון אמאל, ליגן דארטן צדיקים קדושי עליונים, די קול אריה ליגט דארטן, און ס'איז געגערט special כהנים, וואס ווייל זיי זענען אייניקלעך זענען די שווארץ זענען כהנים, האבן זיי געבויט אז די אוהל האט אינדרויסן, דו קענסט מיטהאלטן פון דרויסן, געהעריג אזוי ווי וואלסט געווען אינעווייניג, זיי האבן א בית מדרש דארטן, א beautiful, ס'איז ממש, ס'לוינט זיך, ווער ס'גייט צו קערעסטיר זאל גיין צו קיין מייל. So דער רבי יאסל איז א גאון, ער לערנט פאר שיעורים דארטן אין ברייערוואוד, ער קען גאנץ שס ווי דו פרעגסט אים נאר, וועט ער דיך גלייך קענען נישט נאר זאגן וואו ס'שטייט, נאר עפעס א גאונות און עפעס א אחרון און עפעס א ראשון וואס מורא'דיגע, ער איז איינער פון די geniuses פון די דור היינט. בקיצור ער האט זיך פארפלאנטערט מיט law פאר א שטיק צייט צוריק, און ס'האט זיך אהין אהער מען פרובירט אלעס, און ער איז ליידער געווארן אריינגעשמאכטעט אין תפיסה, און ס'האט געהייסן ס'וועט בלייבן דארטן יארן, מען פרובירט אלעס, מען געטרייט, עטס קענטס זיך פארשטעלן, you know, נישט סתם עפעס נאך א פלאן מענטש, מען רעדט פון א personality, איינער וואס גיבט שיעורים מיט אלע זאכן, האט אלעס געטרייט און מ'האט אים אויפגעפיקט און מ'האט אים אריינגעטראגן. פארשטייט זיך דארטן האט ער ווייטער געלערנט און ער געפירט שיעורים דארטן אויכעט. א מענטש וואס לערנט תורה, נישט קיין חילוק ווי דו לייגסט אים, העט ער העט ער האבן וואס צו טון. נעכטן נאכט, out of nowhere, קיינער האט נישט געוואוסט, ס'איז געווען פארשטייט זיך מענטשן וואס האבן געארבעט אין back of the, פרעג יאסי געשטעטנער, מענטשן וואס האבן געארבעט אין די back, יאסי געארבעט מיט נאך אידן וואס האבן גאנצן נישט אויפגעהערט צו ארבעטן דערויף, אבער מ'האט נישט געוואוסט עפעס special, אזוי ווי מ'האט געהאפט, אזוי ווי אייביג, יעדע זאך יעדע זאך האפט מען. למעשה, נעכטן נאכט, אזא מין, איך קוק עס אן ווי א ביאת המשיח moment, די משפחה האט געענדיגט די סעודה, און מען ענדיגט די סעודה, גוט שבת, און בענטשט, פלוצלינג קלאפט איינער אין די טיר, ווער קלאפט פרייטאג צונאכטס? דורכאויס ער איז דאך א איד וואס האט געגעבן אסאך צדקה, so מ'איז געווען צוגעוואוינט דורכאויס די וואך קומען מענטשן מ'קלאפט אריין, נישט יעדער איינער ווייסט ווי ער איז, מ'קלאפט אריין נאך געלט. פרייטאג צונאכטס ווער קלאפט נאך געלט יעצט? וואס גייט דא פאר? ווער קלאפט יעצט? עפנט אויף די טיר, עס קען זיך פארשטעלן, just imagine that, די ווייב און קינדער געבן א עפן אויף די טיר, טאטי איז דא, טאטי איז אהיימגעקומען, שבת צופרי, מ'איז אריין בית מדרש, ס'האט אויסגעקוקט ווי ממש ווי די גאולה, די גאנצע בית מדרש האט זיך געפרייט, מ'האט געטאנצן, און מ'האט אים צוגעשיקט צום עמוד, און פארשטייט זיך די דאווענען איז געווען מיט בכיות, ער דאווענט דא אין חירות, ממש מעבדות חירות, ער זאגט א דרשה, צוזאמגעפלאכטן מיט תורה, און מיט מיט הרגשים, מ'האט באוויינט אויך ר' הערשל קעניג וואס איז געווען זייער נאנט מיט אים, און האט נישט געהאט קיין זכות אפילו צו קענען זיך געזעגענען מיט אים. So, און האט ער אויך, זייער שיין האט ער, מיין זון איז געווען דארטן, ווייל איך בין געווען ביי שבע ברכות, so מיין זון איז געווען, איז איינגעשטאנען דא ביי אילאוויטש, איז ער, האט ער געדאווענט דארטן, ער זאגט ס'איז געווען אזא יום טוב, און ער האט גערעדט אזוי שיין, און ער האט געזאגט ער האט געענדיגט זעקס מסכתות אין תפיסה, די די פאר חדשים וואס ער איז געווען דארטן. So ער איז א איד וואס איז נישט קיין פשוט'ער איד, און ער האט שוין, וואו, ער איז אנגעקומען דארט, און ער האט געהאט בחסדי השם, און. דאנאלד טראמפ'ס signature איז ער געווארן געפארדענט נעכטן נאכט, די שמחה איז אזוי גרויס יעצט איז דא בשעת אונז לערנען יעצט דא איז דא א גרויסן קידוש אין ברייערוואוד ווי די עולם פרייט זיך צוזאמען מיט אים, און אונז וועלן אויך טאקע יעצט לערנען מיט א הודאה פארן אייבערשטן אז אונז האמיר אים צוריק, און תורה איז שוין נישט אין גלות, מען גייט יעצט הערן נאך זיינע שיעורים ווייטער. זאגט די הייליגע משנה. ברכות פרק ו'. כיצד מברכין על הפירות? דאס ווייסט מען אונז אז אלעס געהערט פאר די אייבערשטער. Right? So, ווען ס'געהערט עפעס פאר יענעם, טארסטו עס נישט נעמען אן רשות. So דו נעמסט עס, און דו דאנקסט יענעם, ווייסט אז יענער האט דיך עס געגעבן, און עס מיינט צו זאגן יענער, עס מיינט צו זאגן אז עס איז שוין נישט גע'גנב'עט. Right? האסט א גוטן הייסע coffee דא, יא? אז דו נעמסט די הייסע coffee און דו גייסט אזוי טרינקען, איז געווען הייסע coffee, ביסט געגאנגען פון דא ביז דא, און ס'איז געווען א local pleasure, ס'איז געגאנגען פון דא ביז דא. די מאמענט דו גייסט, ברוך אתה ה', געלויבט איז דער אייבערשטער, דו באשעפער אלוקינו וואס איז אונזער גאט, מלך העולם, האסט גענומען דעם קען, דעם דער coffee און עס איז, האסט עס געמאכט אויף אזא מין elevation, האסט עס אזוי magnified, ס'איז געגאנגען צום מלך העולם level, ס'איז געווארן אזא status פון מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. האסט גענומען יעצט אלעס איז געווארן דורך דורך דיין ווערטער, און די coffee איז שוין א nothing against וואס דו האסט געטון יעצט. די ברכה האסטו יעצט געמאכט עפעס א מורא'דיגע זאך. יעצט, וועלכע ברכה מאכט מען אויף וואס? אויף יעדע ברכה דארף מען מאכן וואס? Discuss די משנה יעצט, אויף ווען דו עסט דאס זאלסטו מאכן די ברכה. וואס די ברכה טוט איז unbelievable, דאס קען מען אפילו נישט משיג זיין. ממש דו נעמסט יעצט אויף א global level, און דו דרוקסט א button וואס די גאנצע וועלט ווערט affected ביי דעם, דורך דעם וואס דו טריסט א קליינע עסן, אבער דו וואלסט געקענט עסן די טרויבן און ס'וואלט געווען גארנישט, ס'וואלט געווען plain אריינגעגאנגען די nutrition אין דיין בויך און שוין. But ווען דו נעמסט די טרויבן און דו מאכסט פון דעם, ס'איז גאר אן אנדערע מעשה יעצט. למשל ווען דו נעמסט טרויבן פון די גראסערי און דו עסט עס, איין זאך, ווען דו נעמסט טרויבן, און דאס איז די טרויבן וואס די ריבניצער רבי האט איינער געגעבן, דאס איז די טרויבן וואס די רבי זכרונו לברכה, ס'איז טרויבן וואס א צדיק הדור געבט פאר דיך, פלוצלינג די טרויבן האט שוין א אנדערע value, וואס איז די חילוק? ס'איז די זעלבע טרויבן, ס'איז געוואקסן אין די זעלבע vineyard, וואס ס'האט עפעס meaning אין דעם, so קודם זעסטו אז עסן, ווען דו ביסט mindful, now די זעלבע טרויבן וואס קומט פון א צדיק, אויב דו ווייסט נישט דערפון, דו עפנסט די fridge און זעסט טרויבן, דו עסט עס, איז עס פונקט ווי any אנדערע טרויבן, but ווען דו לייגסט אריין mindfulness אין עס, קענסטו elevate ן די טרויבן צו די העכסטע טרויבן, ווייסט וועלכע טרויבן דאס איז? דאס איז פון יענע צדיק. So ווען דו ווערסט געוואר די טרויבן איז נישט פון א צדיק, נישט פון א רבי, נאר פון די באשעפער. From the hands of השם, און דו מאכסט א ברכה, און דו עסט עס, איז א experience! דו קענסט experience ן געטליכקייט מיט יעדע בייס, מיט יעדע sandwich, מיט א bologna sandwich, דו עסט אויף, אה, מאך א ברכה יעצט, אנדערע מעשה יעצט. ס'עסט זיך שוין נישט אזוי גרינג די but ס'איז געשמאק on a spiritual level זייער שטארק. So וויאזוי מאכט מען די ברכות? גייט די משנה אונז אויסלערנען. כיצד מברכין על הפירות. וויאזוי מאכט מען א ברכה אויף פירות? האב איך שוין אמאל געזאגט אז די ווארט אין ענגליש וואס הייסט fruit קומט פון די ווארט פירות. נאר וואס דען, זיי ליינען פון לינקס אויף רעכטס. So זיי נעמען די פינטל פון פיי און זיי לייגן עס אריין אין סוף און ס'ווערט fruit. פיי רייש וואו תו. Fruit. But עכט איז עס קומט פון די ווארט פירות. כיצד מברכין על הפירות, וויאזוי מאכט מען א ברכה אויף פירות? א פירות אויף אילן, אויף פירות וואס קומען פון א בוים, אומר זאגט מען בורא פרי העץ, ער האט באשאפן די פירות פון א בוים. חוץ מן היין, וואס קומט אויך פון א בוים, אבער וויין איז אן אנדערע story, 'cause וויין איז א אינטערעסאנטע phenomenon, דו נעמסט די וויין, צושטויסט אים גוט, וואלסטו געוואלט מיינען אז צושטויסט אים ווערט ער ווייניגער ווייניגער, למשל דו נעמסט orange, oranges, צושטויסט אים, וואס געשענט פון דעם אז ס'ווערט ווייניגער? ס'ווערט א שהכל יעצט. ס'האט שוין נישט קיין בורא פרי העץ, אפילו ס'איז pure orange juice, איז עס שהכל. ווייל ס'איז געווארן, ס'איז שוין נישט קיין פרוכט יעצט, ס'איז א פרוכט juice. אבער וויין, צעשטויסט אים, ער ווערט נאך פארפוילט אויכעט און אזוי, ער ווערט fermented, אבער at the end of the day ווערט ער, וואס? Elevated, באקומט א נייע ברכה. ער באקומט א בורא פרי הגפן. וועגן דעם אידן מאכן הבדלה קידוש אויף וויין, ווייל אונז, כלל ישראל איז געגליכן צו וויין, ווייל אונז זעמער טאקע טרויבן, יא, זעמער אזוי ווי די, זעמער אזוי ווי א געהענגעלט טרויבן, אבער מען האלט אונז אין שטויסן, מען האלט אונז אריין צו קוועטשן, אבער מיט דעם אלעם ווערן מיר נישט פארלוירן, we don't disappear, פארקערט, we thrive, אונז ווערן מיר שטערקער, און די מער דו שלאגסט אונז, און די מער דו צוקוועטשט אונז, און די מער דו פייניגסט אונז און גייען מיר דורך די שווערסטע זאכן, we come out stronger און stronger, און דו קוקסט אויף א וויין bottle שטייט פרלוט או טרונקט אזוי די פערטרעט, which means דאס איז א וויין וואס האט א taste פון hints of butterflies מיט א קישוי פון cotton candy, וואס איז טרויבן? ניין. Taste עס אזוי, אביסל האט עס פון velvet, אביסל האט עס ערד און א tiny גאנץ פון cherry blossoms. What? בקיצור, דו קענסט אויף דעם חלומ'ן. קיינער האט קיינמאל נישט געזען א orange juice. א הינט! א הינט! געב עס א פעטש די הינט. לייג אריין אביסל seltzer און מיט דעם ביסטו געענדיגט. לייג אריין וואדקע screwdriver, מיט דעם ביסטו געענדיגט. קענסט גארנישט טון מיט דעם. וויין, דער וויין, אכציג דאלער. דאס איז 120. משוגע געווארן? וואס איז דאס? אה, וויין. א special גלאז אזא א וויין קומט א חשיבות, קענסט נישט טרינקען וויין אין א foam cup, ס'איז א חילול השם, ענדערש טרינק עס נישט אין א foam cup, האסט שוין אמאל געטרינקען וויין אין א foam cup? רחמנא ליצלן, ס'האט א חשיבות, אבער זאך איז אויך עם ישראל קומט פאסט נישט. זאגט מען בורא פרי הגפן, ועל פירות הארץ, און אויף פירות וואס קומט פון די ערד, פון אזעלכע bushes, אומר זאגט מען בורא פרי האדמה, באשאפן די פירות פון די ערד, חוץ מן הפת, אויך די זעלבע זאך, פת איז אויך א זאך וואס קומט פון די ערד, ווייץ, אבער מען ארבעט עס אויס גוט, שעל הפת הוא אומר, איינמאל ס'איז שוין ברויט זאגט מען המוציא לחם מן הארץ, ווייל ער נעמט פון plain ע ווייץ און ער מאכט פון דעם ברויט. ועל הירקות און אויף vegetables, אומר זאגט מען בורא פרי האדמה, אזוי איז פשוט, אזוי איז די תנא קמא. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אז ניין, אז ס'איז א special ברכה פאר vegetables, בורא מיני דשאים. Obviously אונז ווייסן וויאזוי מ'פסק'נט, because כ'האב נאך קיינמאל נישט געהערט איינעם מאכן א בורא פרי דשאים אויף Israeli salad. So בורא פרי דשאים איז א רבי יהודה זאך. זאגט די משנה בית, בירך על פירות האילן, טאמער איינער האט געמאכט א ברכה אויף פירות האילן א בורא פרי האדמה, יצא האט ער יוצא געווען, פארוואס? ווייל ultimately קומט עס ארויס פון די ערד. ועל פירות הארץ, בורא פרי העץ, טאמער איינער נעמט פירות פון א bush, פון floor, פון די ערד, אבער לא יצא נישט יוצא געווען ווייל ס'גייט נישט דורך א בוים. על כולם, אבער אויף אלעם, אם אמר שהכל נהיה שהכל נהיה בדברו, אויף anything, by mistake, יצא האט ער יוצא געווען ווייל ער האט שוין נכלל געווען אלעס, שהכל מיינט עס אלעס. משנה ג', על דבר שאין גידולו מן הארץ, אומר שהכל. אויף א זאך וואס וואקסט נישט פון די ערד, קען מען, יעדע זאך וואס וואקסט נישט פון די ערד, קען מען זאגן שהכל, וואס הייסט וועלכע זאכן וואקסן נישט פון די ערד? על החומץ, חומץ איז עסיג, עסיג וואקסט נישט פון די ערד, עסיג איז vinegar, יא? אויף דעם מאכט מען א שהכל. על הנובלות, פרוכט וואס איז אראפגעפאלן פון בוים נאך פאר ס'איז געווארן געצייטיגט, סאו ס'איז א שאלה צו ס'הייסט עכט מן הארץ ווייל ס'איז ס'באקומט א נייע א נייע meaning, דאס קען מען אויך מאכן שהכל, ועל הגובאי אויף היישעריקן, כ'בין אמאל געווען אין ארץ ישראל אין די museum פון די ווי הייסט די museum פון די תורה museum הייסט עס מיין איך, so אין די gift אין די gift פארקויפט מען היישעריקן דארטן, כשר'ע היישעריקן, עס קומט אזעלכע קליינע טשיפס, היישעריק chips, ס'גאנץ, כ'האב עס נישט גע taste but כ'טראכט. אה, ס'קען זיין גאנץ פיין, אזוי ווי א גריוועלעך האסטו ליב? ס'איז crispy און ס'איז deep fried, גוט spicy, okay. Okay, בקיצור, ווער ס'האט עס ליב, זאל זיך, יעדער זאל זיך זיך לעקן דאס אייגענע, יעדער זאל שמעקן דאס אייגענע. So דאס, כ'מיין די תימן'ער עסן עס. יא? א מסורה, זיי האבן א מסורה. אונז האבן נישט קיין מסורה, ווייל זיי צעקלען זיך פון עס. גלייב מיר אויב ס'וואלט געווען עכט גוט וואלט מען שוין געטראפן א מסורה. Turkey האט מען געמאטערט געוועזן, קענסט מיר זאגן וויאזוי? Turkey איז געווען א נייע chicken וואס מען האט געטראפן Thanksgiving אין אמעריקע, right? און ס'איז אנגעקומען, פארוואס, וויאזוי הייסט א turkey אויף אידיש? גענז. ניין, גענז איז קאטשקע. Turkey אין אידיש הייסט א אינדיק. און אין לשון קודש הייסט א עוף הודי. פארוואס הודי? הודי איז אינדיע, אינדיק איז פון אינדיע, ווייל אמעריקע האט מען דעמאלטס גערופן די אינדיע, ווייל מען, ווייל מארקא פאלא האט געוואלט קומען זוכן אינדיע, ער האט געוואלט זוכן א route פון די אלטע וועלט צו אינדיע, מען זאל נישט דארפן דורך גיין די Silk Road דורך China ארום, ער האט געוואלט מאכן א shortcut, גיין דורך די וואסער אריבער דא, וואס זיי האבן נישט געוואוסט איז ס'איז דא נאך א גאנצע וועלט דא in between וואס הייסט די אמעריקעס, so זיי זענען געקומען און זיי האבן געמיינט זיי האבן גע hit אינדיע, זיי קומען אן זעהן מענטשן מענטשן מיט רויטע skin, זיי האבן געמיינט דאס זענען די Indians, האט מען זיי עס גערופן די Indians, ביז זיי האבן געכאפט, איין מינוט, איך בין בכלל נישט אין אינדיע, דאס איז א גאר א נייע פלאץ, ביי די מענטשן האט מען שוין גערופן די Indians, היינט רופט מען שוין נישט די Indians ווייל ווייל זיי זענען ווייל ס'איז נישט politically correct, but מען האט זיי גערופן די Indians פאר א לאנגע צייט, היינט זיי ווי הייסן זיי? Native Americans, but אמאל האט מען זיי גערופן די Indians. און ס'איז דא די אלטע pennies מיט די Indian head, ס'איז די זיי גערופן די Indians, כאטשיג זיי זענען נישט געווען Indians, אבער וויבאלד מ'האט געטראפן די turkey דא, די די נייע מין chicken, די ריזיגע גרויסע chicken, האט מען געטראפן וואס זיי זענען פון די אינדי, פון די אינדיקס, האט מען געברענגט קיין Europe די אינדיקס, און קענסט זיך פארשטעלן וואסערע צדיקים וואסערע תלמידי חכמים האבן געהאט דעמאלטס זאלן קענען זאגן אויף א נייע מין chicken, ס'איז כשר. Imagine ס'קומט ארויס היינט א נייע מין. געווען א גוטע chicken I guess. ס'איז געווען א גוטע chicken. אבער די בראקל האבן א פראבלעם ווייל ס'האט נישט געהאט קיין מסורה. די אנדערע וואס קוקן אויס exactly ווי chickens האבן נישט א פראבלעם. ווייל ס'נישט דא ווער ס'האט, ס'האבן נישט די guts קיינער רוב היינט וואס קען זאגן אז דאס איז גוט. אמאל איז געווען רבנים וואס האבן געוואוסט, זיי קענען הלכה, זיי האבן געזען די chicken, זיי האבן געזען די ריזיגע די גרויסע אינדיק, גאבל גאבל, אריין די מוסדות. או יאמר, אדער קען מען זאגן אז פארוואס הייסט עס א אינדיק, ווייל ס'קומט פון הודי, ווייל ס'איז Thanksgiving, מ'געבן. שוין, anyways, so. אינדיק, ווייסט ווייסט פון ווי נעמט מען די אינדיק? רבי נחמן האט איינע פון די מעשות מיט די הינדיק, מיט אינדיק. ער רעדט אין די מעשה פון די turkey, פון א בן מלך וואס איז מיט אן אנדערע געסן קאפ אז ער איז א turkey. ער האט זיך באהאלטן אונטער די. היינט שוין א נארמאלע זאך. וואס? היינט שוין א נארמאלע זאך. היינט איז שוין א נארמאלע זאך, identified as a turkey. but דעמאלטס איז געווען אזא קוקו זאך, איינער identified זיך א turkey, און אלע דאקטוירים זענען געקומען צו אים, מ'האט אים געגעבן מעדיצינען, מ'האט אים געגעבן וואס דו האסט נאר געקענט דיך פארשטעלן, און ער האט נישט געוואלט גארנישט הערן, ער איז געזיצן אונטער די טיש, ער האט געגעסן נאר ברעקלעך וואס מ'האט אים אראפגעווארפן, און און ער האט זיך אויסגעטון זיינע בגדים, איך זיי איך בין א turkey. קיינער האט נישט געקענט זיך אן עצה געבן מיט אים. ווילאנג ס'איז אנגעקומען איינער פון די פון די מלך'ס נאנטע און געזאגט, לאמיך care נעמען פון דעם. קומט אן, נעמט אראפ זיין רעקל, נעמט זיך זיין העמד, ער קריכט אראפ אונטערן טיש, און דער בן מלך פרעגט אים וואס זוכסטו דא? זאגט ער, ווייס נישט, איך בין אויך א turkey. דו ביסט א turkey? דו ביסט דער דו ביסט דער שר פון די מלך. אה? איך בין א turkey, קוק אן, גאבל, מיר זענען ביידע turkeys. שוין, און ער זאגט, okay, איך קען גארנישט, דו גייסט identified אויך אזוי, אז דו ווילסט איך זאל מיך אננעמען, דאן דארף איך דיך אויך אננעמען, okay, פיין, צוויי turkeys דרייען זיך ארום דארטן. שוין, at one point האט זיך גענומען דער בן מלך און ער האט זיך געטון די העמד. זאגט ער אים, ביסט משוגע? וואס טוסטו זיך אן די העמד? ביסט דאך א turkey. זאגט ער, יא, but איך בין א turkey וואס קען אנטון א העמד. איך בין advanced turkey וואס טוט זיך אן א העמד. אה יא, מען קען? okay, ער האט זיך אויך אנגעטון. אזוי צוביסלעך האט ער אים ארויסגעשלעפט פון דארטן. ר' נחמן נוצט עס אלס א שיינע משל פון דעם, וואס א מענטש פאלט אמאל אריין אין א פלאץ ווי מען קען אים ארויסשלעפן דורך דעם וואס מען קריכט אזוי און מען נעמט אים מיט. anyways, מען קען אריינגיין דארטן אין א אריכות אין א אנדערס מאל. ווי האלט מען אונז? ווי? ועל הגובאי, איין היישעריק וואס ער טוט מיט אונז דא. ועל הגובאי אומר שהכל. און נאכדעם לייגט ער צו על החלב מילך, ועל הגבינה אויף cheese, ועל הביצים און אויף אייער, וואס בעצם קומט עס אויך נישט פון קיין ערד אדער פון קיין בוים. אומר שהכל מאכט מען שהכל. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט כל שהוא מין קללה אין מברכין עליו. יעדע זאך וואס א מין איז א מין פון א שעלטונג, וואס הייסט עסיג, אראפגעפאלענע פרוכט, היישעריקן, מאכט מען בכלל נישט קיין ברכה ווייל זיי זענען אזא קללה. עסיג קומט פון וויין וואס איז געווארן קאליע, און פרי אראפגעצייטיגטע פרוכט איז נישט גוט צו עסן, און היישעריקן איז א קללה ווייל זיי עסן אפ די תבואה פון פעלד. שוין האסטו דא א מסורה פארוואס מ'זאל נישט עסן קיין היישעריקן. משנה ד', היו לפניו מינים הרבה. ער געהאט אסאך מיני עסן יעצט. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אזוי, וואס זאל איך עסן פארדעם? אם יש ביניהם ממין שבעה, אויב צווישן זיי איז דא פון די שבעת, פון די שבעת, וויאזוי הייסט עס? שבעת המינים, וואס עס ווערט דערמאנט אין חומש, דענקסט ארץ, חיטה, שעורה, ארץ, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית, דבש, so אויב האט ער איינע פון די, מברך עליו זאל ער קודם בענטשן פון דעם, וחכמים אומרים מברך על איזה מהם שירצה, וועלכע דו ווילסט, עס שעפעלע, עס טאטעלע. משנה ה', בירך על היין שלפני המזון, אז ער מאכט א ברכה אויף וויין פאר דעם, פארן עסן ברויט, פטר את היין, אויב מען געמאכט א ברכה אויפן וויין וואס מ'האט געטרינקן פארן עסן ברויט, האט מען מיט די ברכה געפטר'ט דעם וויין שלאחר המזון, וואס מ'טרינקט נאכן עסן. so ער האט שוין געמאכט א בורא פרי, דארף ער נישט מאכן נאכאמאל א בורא פרי הגפן, ס'איז שוין געפטר'ט מיט דעם. בירך על הפרפרת, וואס איז פרפרת? פארשפייז? אז מען מאכט א פרפרת, אויב מען מאכט א ברכה אויף די צושפייז רופט ער עס. יא. שלפני המזון, וואס איז פון פאר, דאס הייסט די צושפייז פון פאר פארשפייז, פרפרת, שלפני המזון, פטר את הפרפרת שלאחר המזון. בירך על הפת, פטר את הפרפרת, על הפרפרת לא פטר את הפת. בית שמאי אומרים אף לא מעשה קדירה. אז מיט די ברכה אויף די צושפייז האט מען אויך נישט געפטר'ט די שפייז וואס ווערן געמאכט אין א טאפ. זאגט די משנה ו', היו יושבין, מען האט זיך געזעצט צו עסן, כל אחד ואחד מברך לעצמו זיך, יעדער איינער מאכן א ברכה פאר זיך אליינס, הסבו, אויב מען האט זיך אנגעליינט, אחד מברך לכולם, מאכט איינער א ברכה פאר די גאנצע עולם, בא להם יין בתוך המזון, אויב. דאס איז א side dish. וואס? א side dish, יא. ניין, ס'שטייט דא אינעווייניג אין רש"י. ברטנורא איז אויך א שטיקל ChatGPT. so. הסבי איך מברך לכולם, בולם יין בתוך המזון, כל אחד איך מברך לעצמו, יעדער איינער זאל מאכן פאר זיך אליינס, לאחר המזון איך מברך לכולם, מאכט איינער און מ'האט יוצא מוציא יעדן איינעם. והוא אומר על המוגמר. וואס איז א מוגמר? קענסט נאכקוקן וואס א מוגמר איז? נאכן עסן האט מען אנגעצינדן אזא אזא בשמים אזא דאס, און ס'האט געשמעקט, ס'איז אריינגעגאנגען אזוי, און די Indians טוען עס נאך יעצט by the way. וואס? פאר גוטע יא, פאר נאך קענען נאכן עסן digestion, יא. מ'האט געברענגט אזעלכע ברענענדיגע קוילן, אויף דעם געלייגט אזעלכע בשמים, ס'זאל ברענגען א גוטן רויעך, א גוטן גערוך אין צימער, און דעם האט געמאכט א בורא מינים, א בורא עצי בשמים. אלא לאחר הסעודה, אף על פי שאין מביאין את המוגמר, אלא לאחר הסעודה, מאכט מען א ברכה. זאגט משנה ז', הביאו לפניו מליח בתחילה, מען האט געברענגט פון אים, פאר די מענטשן וואס גייט עסן, פריער געזאלצן, דאס מיינט יעדע געזאלצענע זאך ווי צום ביישפיל געזאלצענע פיש, salted fish אדער אמאל האב איך געציילט בכלל נישט געווען קיין fridge, so וויאזוי האט מען געהאלטן פיש אדער פלייש רוי פאר א לאנגע צייט? מען האט עס גוט באזאלצן, דאס האט preserved די עסן, און אזוי האט מען עס געקענט עסן שפעטער אויכעט. זאלץ איז געווען א שטארקע commodity טאקע וועגן דעם, זאלץ איז געווען ווערט, ווייל מען האט ס'איז געווען די fridge פון יעדן איינעם, ס'איז נאכנישט געווען קיין ice box דעמאלטס, ס'איז אלעס געווען וואס האט זיך געהאלטן פריש דורך די זאלץ. so אויב מען האט געגעסן א געזאלצענע פישל, ופת עמו, צוזאמען דערמיט אויך ברויט, מברך על מליח מאכט ער א ברכה נאר אויף די געזאלצן, ס'פוטר את הפת און ס'טוט שוין פטר'ן די ברויט, שהפת דפייל ווייל די ברויט איז נאר א צוגאב צו אים, ער נעמט עס נאר מיט צו די געזאלצנס. זה הכלל, דאס איז די כלל, כל שעיקר ועמו טפלה, יעדע זאך וואס די עסן איז די main dish און אויף די זייט דא א זייטיגע זאך, מברך על העיקר מאכט מען ברכה אויף די עיקר, ופוטר את הטפלה, מיט דעם פטר'ט שוין די טפל. משנה ח', אכל תאנים איינער געגעסן פייגן, ענבים אדער וויינטרויבן, ורימונים אדער מילגרוים, מברך אחריהם שלש ברכות, דארפן מענטשן נאכדעם דריי ברכות, דברי ר' גמליאל, אזוי האלט ר' גמליאל. וחכמים אומרים ברכה אחת מעין שלש, ער קען מאכן איין ברכה וואס דאס האט שוין אין זיך אלע דריי, וויאזוי הייסט עס? על המחיה, יא? וואס דארטן שטייט שוין על הגפן, על המחיה ועל העץ. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אפילו אכל שלק, אפילו ער עסט געקאכטע גרינצייג והוא מזונו, דאס איז זיין main dish, מברך אחריו קען דארף בענטשן נאך אים שלש ברכות, דריי ברכות. השותה מים לצמאו, דער וואס טרינקט וואסער צו שטילן זיין דארשט, אומר שהכל נהיה בדברו. דארף מען אומר אז ער דארף מאכן די ברכה בורא נפשות רבות פארן טרינקען וואסער. אבער די הלכה איז אז פארן טרינקען וואסער מאכט מען שהכל און נאכן מאכט מען בורא נפשות רבות. זאגט די גמרא, ברכות ל' ה' עמוד א' עמוד ב'. אמר רב יהודה אמר שמואל, האט רב יהודה אמר שמואל געזאגט, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, איינער וואס האט הנאה געהאט פון די וועלט אן א ברכה, כאילו נהנה מקדשי שמים, ס'איז אזוי ווי איינער וואס האט נהנה געהאט פון הקדש, און וואס דאס טאר מען נישט, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, לה' הארץ ומלואה, עס האט געהערט פארן אייבערשטן די ערד און אלעס וואס איז אין איר. רבי לוי אמר, רבי לוי פרעגט א קשיא, כתיב וואס שטייט אין פסוק לה' הארץ ומלואה, אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט אז צו די אייבערשטער געהערט די ערד מיט אלע זאכן וואס זיי פילן איר אן, ומלואה, און כתיב עס שטייט אין א אנדערע פלאץ, השמים שמים לה', די הימל געהערט פארן אייבערשטן, והארץ נתן לבני אדם, so פאר וועם געהערט עס? פריער זאגסטו מיר הארץ לה', לה' הארץ, און יעצט זאגסטו הארץ נתן לבני אדם, ענטפערט די גמרא לא קשיא, זייער פשוט, כאן קודם ברכה, כאן לאחר ברכה, ווילאנג ס'איז נאכנישט געווען דעמאלטס איז טאקע לה' הארץ מלואה אלעס געהערט פארן אייבערשטן, איינמאל דו מאכסט א ברכה פאר דעם, והארץ נתן, אזוי געבט ער אים לבני אדם. אמר רבי חנינא בר פפא, האט רבי חנינא בר פפא געזאגט, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, ווער ס'האט נאר הנאה געהאט פון די וועלט א זאך, און האט נישט געמאכט א ברכה, כאילו גוזל להקדוש ברוך הוא כנסת ישראל, אזוי ווי ער גזל'ט השם יתברך ביי די אידן, שנאמר, גוזל אביו ואמו, מיינט מען האט געגזל'ט די ברכה פונעם אייבערשטן און פון זיין מוטער, מיינט מען די כנסת ישראל. ואומר אין פשע, און דורך דעם וואס מענטשן זאגן אז דער מענטש זאגט נישט קיין ברכה, לערנען זיך מענטשן פון אים אויך אפ אזוי צו טון, עס וואלט געווען אזוי עס וואלט נישט געווען קיין עבירה. חבר הוא לאיש משחית, ווערט דער מענטש ווי א חבר צו דער וואס האט פארדארבן. איז די גמרא מפרש, ואין אביו, ווער איז אביו דא רעדט מען ווער טאטע? אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר הלא הוא אביך קנך, ער איז דיין פאטער, דער באשעפער. זעט מען אז אביך מיינט מען דעם אייבערשטער, ואין אמו, אלא כנסת ישראל, שנאמר וואס שטייט שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך. די משלי זאגט דאס, שטייט דארט אז תורת אמך מיינט מען צו זאגן די לערנונג פון דיין מאמע, ווער איז דיין מאמע? די כנסת ישראל. מאי חבר הוא לאיש מושחת, וואס מיינט די פסוק צו זאגן אז א חבר צו א מענטש וואס איז פארדארבן, אמר רבי חנינא בר פפא, חבר הוא לירבעם בן נבט שהשחית את ישראל לאביהם שבשמים, אזא מענטש איז א חבר צו ירבעם בן נבט וואס האט קאליע געמאכט מענטשן צום טאטן אין הימל. רבי חנינא בר פפא רמי, כתיב וואס עס שטייט ולקחתי דגני בעתו, איך וועל נעמען אראפנעמען פון מיין תבואה, דגני מיין תבואה, און כתיב אין א אנדערע פלאץ שטייט ווען זאגט מען ואספת, וועסט צוזאמנעמען דגנך, דיין תבואה, so איז עס מיין תבואה צו דיין תבואה? ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן דא ווי די פסוק זאגט וועסט איינזאמלען דיין תבואה, רעדט מען בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, ווען אידן טוען ווילן פונעם אייבערשטן, דעמאלטס געהערן די תבואה פאר די אידן. כאן, דא וואו ס'שטייט אז דער אייבערשטער וועט צונעמען די תבואה רעדט מען בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. תנו רבנן האבן רבנן געלערנט ואספת דגנך, מה תלמוד לומר? לפי שנאמר, די פסוק וויל מען זאגן אזוי, ווייל ס'שטייט דאך, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, זאלסט נישט אפטון דיין ספר תורה פון דיין מויל, זאלסט לערנען בייטאג און ביינאכט. so, נארמאל ווען איך לערן דאס וואלט איך געמיינט, יכול, וואלט געוואלט מיינען, דברים ככתבן, literally, אזוי ווי ס'שטייט, אז מ'דארף לערנען בייטאג און ביינאכט, פון צופרי דארף מען זיך זעצן לערנען א גאנצן טאג, און ביינאכט דארף מען א גאנצע נאכט לערנען וואס גייט דא זיין. תלמוד לומר, קומט מיר דאס פסוק זאגן, אה, ואספת דגנך, זאלסט צוזאמנעמען דיין תבואה אויכעט. הנהג בהן מנהג דרך ארץ. דארף מען זיך דארף מען זיך לערנען פון דעם וואס דאס לעבן פארלאנגט, וואס די תורה פארלאנגט. דברי רבי ישמעאל, אזוי האט רבי ישמעאל געהאלטן. רבי שמעון בן יוחאי אומר, אפשר אדם חורש בשעת חרישה, א מענטש קען אקערן זיין פעלד ווען ס'איז די צייט צו אקערן פעלדער, וזורע בשעת זריעה, ער קען זייען בשעת מען פארזייט, וקוצר בשעת קצירה, און ער שניידט, און ער וועט שניידן ווען מען דארף שניידן, ודש בשעת דישון, און ער וועט דרעשן ווען מען דארף דרעשן, וזורה בשעת הרוח, און ער וועט ווינט אויסריינען פון אפ, אלעס בשעת ווען ס'איז די ווינט. אבער תורה מה תהיה עליהם, ער וועט טון די אלע זאכן אייביג, וואס וועט זיין מיט די מענטש'ס תורה ווען ער וועט האבן צייט צו לערנען? אלא מוז מען זאגן אזוי, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, ווען אידן וועלן טון, די צייט וואס אידן וועלן טון די רצון השם, מלאכתן, זייער מלאכה, נעשית על ידי אחרים, וועט געטון געווערן דורך אנדערע חברה. ער זאל קענען זיצן און לערנען, און זיי וועלן טון אלע עבודות. שנאמר וואס שטייט, ועמדו זרים, די פרעמדע וועלן זיך אויפשטעלן ורעו צאנכם, און זיי וועלן פאשן אויף די פעלדער. אבער בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, דעמאלטס מלאכתן, זייער מלאכה, נעשין על ידי עצמן, דארפן זיך טוען אליינס זייער אייגענע ארבעט און זיי מוזן טוען אין זייער פעלד, שנאמר, ואספת דגנך ולא עוד, אלא שמלאכת אחרים, אפילו די אנדערע ארבעטן, עס מוזן אנהייבן צו ארבעטן פאר זיי. נעשין על ידן, דאס מוזן ארבעטן פאר זיי. שנאמר וואס שטייט אין פסוק ביי די קללות, ועבדת את אויביך דו וועסט דינען דיינע דיינע שונאים. אמר אביי, האט אביי געזאגט, הרבה עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידן, אז ס'איז נישט אזוי literally וואס מ'זאגט דא, רבי ישמעאל, ס'דא וואס זאגן אז מ'דארף טוען אזוי ווי רבי ישמעאל, און זיי האבן, און ס'דא מענטשן וואס האבן געטון אזוי ווי ר' ישמעאל, און ועלתה בידן, און זיי האבן מצליח געווען, און זיי האבן מצליח געווען אין זייער פרנסה, און ס'דא וואס האבן געטון כרבי שמעון בן יוחאי ולא עלתה בידן, ס'איז נישט געווען, מ'דארף טון וואס מ'האט צו טון, ואספת דגנך, מ'דארף מאכן ביזנעס, און מ'דארף זיצן און לערנען תורה, מ'דארף עס טון אויף א אופן אז ס'זאל זיין ביידע. זאגט דער הייליגער זוהר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, פתח רב חייא האט רב חייא אנגעהויבן אזוי, ואמר און געזאגט, מי ימלא גבורות השם, ישמיע כל תהלתו. תא חזי, קום און זע, כי בעא קודשא בריך הוא, ווען דער אייבערשטער האט געוואלט, וסליק ברעותיה, און ס'איז אים ארויפגעגאנגען אין זיין רצון, קמיה, למיברא עלמא, ער האט געוואלט באשאפן די וועלט, הוה מסתכל באורייתא וברא ליה, ער האט געהאט די תורה שוין פאר דעם באשאפן, די תורה איז געווען זיין instruction book כביכול, ער האט געעפנט די תורה, ער האט אריינגעקוקט אין דעם, און מיט דעם האט ער באשאפן די וועלט. ובכל עובדא דעובדא דברא קודשא בריך הוא בעלמא, יעדע זאך וואס דער אייבערשטער האט געטון אויף דער וועלט און ער האט געוואלט באשאפן אויף דער וועלט, הוה מסתכל באורייתא, האט אריינגעקוקט אין די תורה, וברא ליה צו באשאפן. הדא דכתיב וואס דא שטייט ואהיה אצלו אמון ואהיה שעשועים יום יום, אז די תורה איז אל תקרא אמן אלא אומן, אז די אייבערש אז די תורה איז אזוי ווי די די guide די book די די instruction book כביכול פארן אייבערשטן. כד בעי למיברא אדם, ווען די מענטש האט געוואלט באשאפן די ווען דער אייבערשטער האט געוואלט באשאפן די מענטש, אמרה תורה קמיה, האט די תורה זיך אנגערופן, אי בר נש יתברא, ער האט באשאפן א מענטש, ולבתר יחטא נאר מיט א זינדיגן, ואנת תדין ליה, וועסט זיך וועסט זיך משפט'ן, אמאי עד עובדין ידך למגנא, פארוואס וואס דארפסטו ארבעטן אומזיסט, וואס מאכט מענטשן, מענטשן זענען באשאפן געווארן אויף א אופן אז זיי זאלן זינדיגן, so why you doing it, באשאף זיי פאר זיי זאלן זינדיגן און נאכדעם זיי חרוב מאכן ווייל זיי האבן געזינדיגט, ווייל ס'שטייט אין די תורה אזוי, so די תורה זאגט אים, וויאזוי גייסטו דאס טון? פארוואס טוסטו דאס? דהא לא יכלי מסבל דינך, זיי זאלן נישט קענען פארליידן, זיי זענען דאך human beings, זיי זאלן נישט קענען דערליידן דיין דין, אמר לה קודשא בריך הוא, איך האב מיך שוין געזארגט פאר דעם, הא אתתקנת תשובה, איך האב דאך שוין מתקן געווען תשובה, עד לא בראתי עלמא, איך האב אנגעגרייט מצוות תשובה נאך פאר איך האב באשאפן די וועלט, so זיי קומען שוין, האבן זיי גלייך א וועג ווי זיי זאלן קענען זיך fix ן. אמר קודשא בריך הוא לעלמא, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר די וועלט, בשעתא דעבד ליה, בשעת ווען ער האט אים באשאפן, וברא לאדם, און ער האט באשאפן דאס פאר די וועלט, פאר די מענטש. אמר ליה האט ער געזאגט, עלמא עלמא, וועלט וועלט, אנת ונמיסך לא קיימין אלא על אורייתא, דו מיט דיין nature העלן נישט שטיין אויף דער וועלט נאר דורך די תורה. ובגין כך בראתי ליה לאדם, און וועגן דעם האב איך באשאפן די וועלט פאר די מענטש, בגין דיתעסק בה, כדי זיי זאלן קענען עוסק זיין אין תורה. ואי לאו, אויב זיי זאלן נישט עוסק זיין בתורה, הא אנא אהדר לך לתוהו ובוהו, נעם איך די וועלט, איך האב די גאנצע וועלט, איך בין גארנישט ווערט, איך מאך צו די מוסדות, איך מאך, איך דריי עס איבער לתוהו ובוהו, פארוויסטעניש און פיסטעניש, און פיסטעניש, פיסטעניש, פיסטעניש. וכולא בגיניה דאדם קיימא, אלעס שטייט נאר פאר דעם מענטש, דער מענטש זאל קענען לערנען תורה. הדא הוא דכתיב, אנכי עשיתי ארץ, ואדם עליה בראתי. איך האב באשאפן די וועלט און אויף דעם האב איך באשאפן דעם מענטש. אנכי מיינט די תורה, וואס הייבט זיך אן מיט אנכי, די עשרת הדיברות אנכי. ואורייתא קיימא, אין די תורה שטייט ומכרזא קמיה, און ס'רופט אויס פאר די קמיה די בני אנוש פאר די מענטשן, בגין יתעסקון, מ'זאל עוסק זיין וישתדלו ביה, און מ'זאל זיך משתדל זיין, ולית מאן דירכין אודניה, און ס'איז נישט דא ווער ס'זאל זיך צולייגן א אויער דערצו, וועגן דעם האט ער געזאגט אז מ'דארף מ'דארף דאס האבן, דא חזי קומען זען, כל מאן דאשתדל באורייתא, ווער ס'איז משתדל ווער ס'איז עוסק אין תורה, איהו קיים עלמא, דער איז דער וואס האלט די וועלט, אויף אים שטייט די וועלט, וקיים כל עובדא ועובדא על תקוניה כדקא יאות, און עס שטעלט זיך יעדע פעולה אויף איר אויף איר אויף איר פלאץ אזוי ווי עס דארף צו זיין, ולית לך כל שייפא ושייפא דקיימא ביה לבר נש, און עס איז נישט דא קיין אבר אין די מענטש, א מענטש איז צוטיילט אויף 248 אברים, אזוי אויך אויכעט דלא לקבל אברי עלמא, די זעלבע זאך איז די וועלט איז אויכעט באשאפן געווארן אזוי ווי א מענטש באשאפן ס'איז דא אויף הענט ס'איז דא אויף פיס ס'איז דא קישקעס און ס'איז דא אויגן יעדער איז א אנדערע מין בריה but ס'איז אלעס אין איין בריאה די זעלבע זאך איז די וועלט צוזאם באשאפן געווארן פון חיות בהמות פיש פייגלעך אלעס איז איין גרויסע חלק פון א בריאה פון אזוי ווי א מענטש איז באשאפן געווארן מיט מיט רמ"ח אברים איז די וועלט באשאפן געווארן מיט אסאך מינע באשעפענישן אבער אלעס א חלק פון איינס all one אין א cosmic level איז אלעס איין body, ס'איז איין קומה שלימה, אלעס איז איין די זעלבע זאך. כמה דבר נש אי מתפלג שייף, און אזוי ווי א מענטש איז צוטיילט אויף אברים, וכולן קיימין דרגין על דרגין, און יעדער שטייט איין מדריגה פון אנדערע מדריגה העכער פון צווייטן, מסתכלין אלין על אילין, דאס איז א fixing פאר דעם און דאס פאר דעם, וכולהו חד גופא אבער באמת איז אלעס איין גוף, הכי נמי עלמא, די זעלבע זאך מיט די וועלט, כל אינון בריין כולהו שייפין שייפין, אלע באשעפענישן, אלע בריאות זענען אזוי ווי אברים, וקיים אלין אילין על אילין, און אלעס שטייט איינס פארן צווייטן, וכד מתתקן כולא גופא ממש, און ווען ס'ווערט אלעס מתוקן איז אזוי ווי אלעס איין גוף, אבער ווען אלעס איז correct איז אזוי ווי איין body די גאנצע זאך, וכולא כגוון דאורייתא, און אלעס סיי די מענטש און סיי די וועלט איז אזוי ווי די תורה, דאורייתא כולא שייפין ופרקים, די תורה אליינס איז אויך צוטיילט אויף אויף different מצוות און different חוקים ומשפטים, און אלע די זאכן זענען אויכעט צוטיילט אזוי ווי די אבר אברים, וקיימין אילין אילין אלע שטייען איינס מיטן צווייטן, וכד מתתקן כולא איז עבידי חד גופא, ווען אלעס איז correct איז אזוי אזוי ווי איין ווערט עס אזוי ווי איין גוף. כיוון דאסתכל דוד בעבודה דא, אזוי ווי דוד האט אריינגעקוקט אין די מעשה, פתח ואמר האט ער אנגעהויבן מה רבו מעשיך ה', כולם בחכמה עשית, מלאה הארץ קנינך. האט ער אנגעהויבן צו realize ן וואס דא גייט פאר, ס'איז אלעס איין part פון איין body, די פייגלעך וואס פליען דארטן, די תורה זאגט דאס, יענץ, מען מיינט אז דאס איז הלכות ריבית און דאס איז הלכות, ניין אלעס איז איין גרויסע זאך, ס'איז אלעס איין big picture דא. האט ער געזאגט, באורייתא אין די תורה כל אינון מילין עילאין, ס'איז אלעס הויכע זאכן דאס גליין וואס זענען אנטפלעקט, ולא אתגליין, ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט אנטפלעקט וואס מ'קען נישט משיג זיין, באורייתא אינון כל מילין דלעילא ותתא, אין די תורה איז דא אלע זאכן וואס פון אויבן פון און פון אונטן, כל מילין דעלמא דין, אלע זאכן פון די וועלט, וכל מילין דעלמא דאתי, און אלע זאכן פון יענע, פון די וועלט פון עולם הבא, באורייתא אינון, אלעס איז ליגט אין די תורה. ולית מאן דישכח וידע לן, ס'איז נישטא ווער ס'קען אריינקוקן און וויסן דאס. ובגין כך כתיב, וועגן דעם שטייט מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תהלתו, ווער קען דען צוקומען צו משיג זיין אפילו דאס. זאגט די הלכה, רמב ם, הלכות יסודי התורה, מ'גייט ווייטער וועגן די הלכה פון די. די איסור פון אויסמעקן די נאמען. כל הנטפל לשם מלפניו, יעדע זאך וואס איז א טפל צו די שם, עס שטייט להשם הארץ ומלואה, יא, לאלוקיו, די ל איז נישט קיין חלק פון די שם, but ס'איז א חלק פון די ווארט יעצט, וואס איז א שם. so די question איז צו מ'מעג דאס אויסמעקן. so כל הנטפל לשם מלפניו, די ל אדער די ה, די ק, די מ, מותר למחקו מעג מען אויסמעקן, כגון, למד מ לשם, ובית מ באלקים, וכיוצא בהן, אינו מקדוש השם, ס'איז נישט קיין חלק פון די קדושת השם. וכל הנטפל לשם מאחריו, אבער יעדער איינער וואס איז נאר א טפל, אבער צו end פון די נעמען, למשל כגון, ק של אלוקיך, כאטשיג די ח איז נישט קיין חלק פון די גאט'ס נאמען, אבער און ס'מיינט דיין גאט, אבער ס'שטייט נאך שוין די ווארט אלוקי, וק מ של אלקיכם, ס'נישט שטייט נישט אלוקי, ס'שטייט אלקיכם, כם איז שוין נישט קיין חלק פון די גאט, אבער ס'איז שוין א נאמען פון יעצט פון די נאמען, וכיוצא בהם און אלעס וואס גייט נאך דעם, אין מחוק מ'טאר נישט אויסמעקן. והרי הם, און ס'האט שוין א הלכה, כשאר אותיות השם, אזוי ווי אלע אנדערע אותיות פונעם שם, מפני שהשם מקדשם, ווייל די נאמען, ווייל די שם איז שוין מקדש די צוויי אותיות אויכעט. ואף על פי שנתקדשו ואסור למוחקם, כאטשיג טאקע די הלכה וואס האבן געפסקנט אזוי ווי יעצט אז ס'איז געווארן באקומען די קדושה און מ'טאר עס נישט אויסמעקן, אבער וואס איז געשען המוחק אלו האותיות הנטפלות, איינער וואס האט שוין אויסגעמעקט די אותיות וואס זענען וואס זענען טפל, אינו לוקה געבט מען אים נישט קיין מלקות officially, אבל מכין אותו מכת מרדות דאס איז שוין אזא א דרבנן'דיגע מכות. משנה בית, כתב אלף למד מאלקים, איינער האט אנגעהויבן צו שרייבן, און הייבט ער שרייבט אלף למד, ער האט געוואלט שרייבן אלקים, ער שרייבט אלף למד, און נאכדעם גייט ער oops, אדער ער הייבט אן י' קיי מ מ הוויה, ער וויל שרייבן י' קיי ו' קיי, ער הייבט אן י' קיי, אינו נמחק טאר מען נישט אויסמעקן כאטש עס איז נאר א האלב פון די שם, ואין צריך מען דארף שוין נישט זאגן, ואין צריך לומר מען דארף שוין נישט זאגן, טאמער איינער שרייבט ק שהם שם בפני עצמו, דאס איז שוין דאס איז שוין די י' קיי, פארוואס? צוויי סיבות פארוואס מען טאר נישט, מפני שזה השם מקצת שם המפורש, ווייל דאס איז שוין א חלק פון שם המפורש, י' קיי איז שוין א חלק פון עס, אבער אבער און אויך במילא די אלף למד און די י' קיי זענען שוין א חלק פון די שמות אויך, ס'איז א שם אליינס אויך, טאר מען נישט מער אויסמעקן. אבער וואס איז מיט די אלע אנדערע הייליגע שמות וואס מ'האט געזאגט פאריגע וואך, טאמער שרייבט מען נאר צוויי אותיות וואס יענע צוויי אותיות זענען נישט קיין שם, למשל, אבל הכותב שין ד' מ של שין ד' י', אדער צדיק בית מ צבקות, הרי זה נמחק מעג מען עס אויסמעקן ווייל ס'הייסט נאכנישט קיין שם. סעיף ג', שאר הכינויין, שמשבחין בהן הקדוש ברוך הוא, ס'איז דא נאך צונעמען וואס מען זאגט מען נוצט און מען באלויבט דעם אייבערשטן מיט דעם מען רופט אים די נעמען, כגון חנון ורחום, דאס איז אנדערע מינים וועגן דערבארעמדיגער, די אלע זאכן, הגדול, הגיבור והנורא, הנאמן, קנא וחזק, כיוצא בהן, הרי הן כשאר דברי קודש המותר למחקן, אזוי ווי אלעס סתם הייליגע ווערטער, און מען מעג עס אויסמעקן, ס'האט נישט קיין שם value. מוסר. מוסר איז פון צידה לדרך, צידה לדרך איז פון א צדיק וואס האט געהייסן ר', ווי האט ער געהייסן? ר' אהרן מיין איך, אדער בן ר' אהרן, ער איז געווען אין די thirteenth century, נישט די fourteenth century, געבוירן אין 1310, געבוירן אין ספעין, און זיי זענען געוואוינט אין די פלאץ ווי זיי האבן געוואוינט איז געווען אונטער די ממשלת פון France, און דעמאלטס איז די French king געשטארבן, האט מען געמאכט pogroms, מען האט אים אויסגעהארגעט זיין טאטע, זיינע ברידער, געהאט פינף געשוויסטער, ער איז געווען פינף קינדער, so פיר געשוויסטער, מען האט זיי אלע אויסגעהארגעט, מען האט אים גע injured אויכעט, און ער איז געבליבן דארטן ליגן צווישן די טויטע, מען האט אים ארויסגעראטעוועט פון דארטן, און איז אויפגעוואקסן א צדיק און א געווען א תלמיד פון די זון פון רבי יהודה, די זון פון די ראש, און ער האט, ער געווען אין צייטן פון די ר"ן די ריטב"א, so ער האט געשריבן א ספר, ווייל איינער וואס האט אים געראטעוועט איז געווען די אברבנאל, דון יצחק אברבנאל'ס זיידע, so און יענער איז געווען עוסק אין צרכי ציבור און אלע זאכן, ער האט נישט געהאט קיין צייט צו לערנען צופיל, האט ער אים געמאכט צידה לדרך, צידה לדרך פשוט פשט מיינט צו זאגן, ווען איינער גייט אויפן וועג געבט מען אים צידה לדרך, אבער ער האט געזאגט אז ס'איז דא דרך, די וועלט, א מענטש ווען פון ווען ער איז געבוירן ווי לאנג ער שטארבט, גייט ער אויף א journey, so אין די journey איז גוט מ'זאל האבן אזא פעקעלע מיט וואס מ'דארף צוניץ קומען. די וואס ווייסן, די וואס פארן אסאך ווייסן, מ'האט א פעקעלע, דארט ליגט chargers, Q-tips, tweezers, Tylenol, וויאזוי? א go pack, יא. די צידה לדרך איז א go pack, so ער האט געמאכט א spiritual go pack, די ספר, וואס דארטן ליגט שוין אלעס אריינגעשריבן, אמונה, בטחון, וויאזוי צו deal ן מיט struggles, אלעס געשריבן דארטן. so דאס איז צידה לדרך מאמר ד' כלל ה' פרק י ב. בוא וראה, קום און זע. ער ליגט טאקע אין ספעין, אין טאלעדא ליגט ער דארטן. ער איז געווען א גרויסער צדיק. און ער איז גע quoted ביי אלע, ביי די חידא, ביי די אלע quote ן פון די צידה לדרך. so ווען עס קומט צו מוסר, איז דא צוטיילט, זיי זעען, מ'לערנט פון די רוקח, מ'לערנט פון די חרדים, מ'לערנט פון שערי תשובה, און מ'לערנט אויך פון צידה לדרך. די צידה לדרך שטייט אזוי, בוא ראה, קום און זע, קושי עורף יצר הרע, דער הארטן גענאק פון דעם יצר הרע, ס'הערט נישט אויף צוצורעדן די מענטשן צו זינדיגן, כי הזהירנו השם יתברך, ווייל דער אייבערשטער האט אונז אסאך פלעצער באווארנט על ידי נביאיו דורך זיינע נביאים וחכמיו ויראיו דורך זיינע חכמים און די וואס האבן מורא פון אים, ער האט געווארנט מען זאל טון מצוות און נישט זינדיגן, ולא קיבלנו דבריהם, מיט דעם אלעם וואס אונז האבן אזויפיל ווארענונגען, האבן מיר נישט אנגענומען זייערע רייד, כאשר יקבל אדם צוואת רופא על חוליו, אזוי ווי א מענטש נעמט אן די רייד פון א דאקטער וואס ער זאגט אים אן וועגן זיין קראנקהייט, שימנעהו על דבר, עס נישט דאס, טו נישט דאס, גיי נישט דאס, הלא תראה כמה הפרש יש ביניהם, זעהן און אריינקלערן ווי גרויס איז די חילוק צווישן די ווארענונג פון די נביאים און די ווארענונג פונעם דאקטער, כי הרופא מרפא ומזהיר על גוף, די דאקטער טוט אויסהיילן און ווארענען נאר אויף דעם גוף, שסופו עפר רימה וסלעי, וואס די end of the day, נישט קיין חילוק וויפיל דאס איז אויסהיילן, נישט קיין חילוק ווי געזונט דאס זיין, נישט קיין חילוק וויפיל דאס working out, נישט קיין חילוק וויפיל געזונטע עסן עס עסן, נישט קיין חילוק וויפיל זיך אפהאלטן פון רייכערן און פון און פון טון זאכן וואס איז dangerous פאר דיך, at the end of the day האט יעדער איינער די זעלבע סוף, רימה וסלעי. והנביא, אבער דער נביא, איז א אנדערע מין דאקטער, ער האט על הנשמה, וואס די נשמה, הנשארת, וואס בלייבט אים אויף אייביג. ואם תזכנה אויב ביסט זוכה, תהנה וועסטו זוכה זיין אז צו נהנה זיין בזיווג שכינה, נישט נאר פאר א שטיק צייט, נאר ס'איז א spiritual pleasure, ס'איז לעד ולנצח נצחים. so דער דאקטער איז א גאר אנדערע, ווען דו טשעקסט פון investment, דאס איז נאר פאר א שטיק צייט און דאס איז פאר אייביג. והלא יבין הנלבב, און עס פארשטייט דער מענטש וואס האט א הארץ וואס פארשטייט, ווען ער האט זיך בארעכענט וואס איז געשען, לאנשים צו די רייכע מענטשן שחלפו ועברו, זענען שוין אוועק געגאנגען פון דער וועלט, איך קנו ובנו, זיי האבן געקויפט און געבויט, ועמדו וחיירו וציירו, זיי האבן זיך געשטעלט זיך אויסמאלן און אויסקריצן מיט שיינע, זיי האבן געמאכט אזעלכע שיינע beautiful זאכן, והגביהו ביתם, און אויפגעבויעט גאר הויכע זייערע הייזער, און צום סוף, והנחיל השם ארצם בקניונם והונם רכושם לאויביהם, at the end, זייערע enemies נוצן יעצט די הויז אלס א museum, ס'איז געווארן אויס, ס'איז שוין גארנישט געבליבן פון אים, יעצט גייט מען אריינקוקן דא, ס'איז נישט אינטערעסאנט מער, גייסט אריין די אלע אלטע פלעצער אין Europe, זעסטו פאלאצן, אלטע פאלאצן וואס זענען געווען אמאל איינעמ'ס personal belonging, היינט איז עס סתם ווי מ'זאגט, מ'נוצט עס נאר צו קענען, ס'האט שוין נישט גארנישט קיין שום value אין דאס. הלא תראה, וועסט דיך איינקוקן, איך קיפצי, וויאזוי די מענטשן האבן זיך צוזאם איינגעזאמלט אזויפיל געלט, מה שלא אכלו, צום סוף האבן זיי אפילו נישט געגעסן פון אים און נישט געניסן דערפון. ובנו זיי האבן געבויט הייזער מה שלא שכנו, וואס זיי האבן צום סוף אפילו נישט געוואוינט דארטן, והתאוו מה שלא השיגו, און זיי האבן געגליסט זייער גאנץ לעבן צו דערגרייכן צו דעם זיי האבן קיינמאל נישט דערגרייכט. ס'איז דא אין Thousand Islands דא upstate אין אמעריקע, ווען דו גייסט צו אויף ניו יארק לעבן קענעדע, איז דא א פלאץ וואס הייסט Thousand Islands. צו ס'איז טאקע דא טויזנט, כ'האב נישט געציילט, but כ'מיין עס איז נישט. כ'מיין מ'רופט עס נאר Thousand Islands ווייל מ'האט געטראפן א bunch islands דארטן. נאך ארויפציר. ממש לעבן קענעדע. ס'איז ביים גרעניץ פון, ס'איז דא א חלק פון דעם וואס איז קענעדע, און א חלק פון דעם וואס איז אין ניו יארק. אבער ס'איז א חלק פון United States, כ'ווייס נישט צו ס'איז ממש ניו יארק צו נישט. קען זיין. Thousand Islands הייסט עס. קענסט פארן פון איין island צום צווייטן מיט א שיפל, מיט א שיפל קענסטו נעמען. ס'איז דא islands וואס זענען קליינע islands און מ'האט געבויט דערויף פאלאצן. Kellogg's פון די cereals האט דארטן א פאלאץ און ס'איז דא נאך, so ס'איז דא דארטן איין פאלאץ וואס איינער געבויט פאר זיין פאר זיין ווייב, מורא'דיג שטארק ליב געהאט זיין זיין ווייב, זיין כלה בעסער געזאגט, און ער געבויט אלעס, ס'הייסט Singer Palace, Boldt Boldt Palace אפשר הייסט עס, ער געהייסן Boldt מיין איך, און ער געבויט אלעס מיט hearts און אלעס, ער געבויט א הערליכע טייערע פאלאץ, ער האט געוואלט בויען אזוי ווי די מארסיי, אזוי ווי די די Palace of Versailles אדער מארסיי פון France, ער האט געבויט א הערליכע bridge, א הערליכע דאס, און guess what, ממש פאר ער האט זיך געענדיגט איז זי געשטארבן. so ער איז געווארן depressed און ער האט איבערגעלאזט דאס גאנצע פלאץ, ער האט קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אפילו וואוינען דארטן, און ער האט געספענדט זיין גאנצע געלט דארטן, און guess what, היינט צאלט מען 8 דאלער צו קענען אריינגיין און tour ן דאס פלאץ. מען האט עס צוגעענדיגט לויט די plans, אבער עס הייסט די Singer Castle מיין איך, און אויב איינער גייט קענסטו אהין גיין דארטן, עס איז גאנץ שיין, נישט געפערליך, שוין געזען, כ'האב שוין געזען שענערס, but די point איז א מענטש האט זיך אנגעארבעט די גאנץ לעבן אויף וואס? אויף something he never got to even enjoy, versus ווען איינער טוט מצוות, ער העלפט ארויס א צווייטן, ער טוט א צדקה פאר א דריטן, ער support עפעס וואס גייט יענעם העלפן spiritually, די זאכן בויט ער זיך א פאלאץ וואס איז נישט וואס מען גייט האבן פאר 3 דאלער עס גיין קוקן, ס'בלייבט דיינס פאר אייביג לעולם עד לנצח נצחים. דאס זאגט ער דא. בנה ארמון, א מענטש האט געבויט פאר זיך א גרויסן פאלאץ, וראשו בשמים, די שפיץ פון פאלאץ קומט אן ביזן הימל, ומקומו מיוחד לו, און באמת איז די פלאץ וואס איז געאייגנט געווארן פאר אים אליינס בתהומות רבה, איז אין די טיפע אפגרונטן, והוא קברו, עס איז א קבר. the end of the day, דער Mister Singer, דער Mister Boldt, ליגט ערגעץ אין א קבר ערגעץ אויף א ד' על ד', און דאס איז דאס איז גארנישט, מ'גייט אפילו נישט דארטן אויף קיין, צו א יארצייט אפילו. היש בעולם שטות גדול מזה, נישטא קיין גרעסערע נארישקייט אויף דער וועלט, לעשות דירות קבע בעולם שנוסעים ממנו, imagine איינער פארט, ער פארט ערגעץ, און ער מאכט א stop, ער וויל פארן, א מענטש וויל פארן קיין קיין ארץ ישראל, און אויפן וועג ארויס מאכט ער א stopover אין איירלאנד, אין שאנאן איירלאנד, ער קומט אן און בויט א ריזיגע פאלאץ דארטן, פאר וועם? פאר וואס? פון ווען? ער פוצט אפ פון דארט, ער קומט קיינמאל נישט צוריק נאכדעם, פארוואס איז עס געבויט? פאר וועם? און דאס איז נאך אסאך ערגער ווייל דאס איז א זאך וואס איז בלייבסט דא, דו גייסט אוועק פון דא, מען בלייבט איבער plain א קבר. ולא ישוב אליו, איך בין געווען שבת בין איך געווען אין ספרינג וואלי, און אויפן וועג צוריק, איך האב גע walk ט אינדערהיים, איך האב געשלאפן אינדערהיים, so איך האב גע walk ט פרייטאג צונאכטס צוריק, און שבת צופרי אהין און צוריק. so אויפן וועג בין איך דורכגע walk ט דורך די Brick Church, דארטן איז דא די אלטע בית החיים, דארט ווי די רימניצער ליגט, און רבי משה ניו יארקער און די סקולענער רבי, יענע גאס איז דא א cemetery די לינקע זייט א גוישע, די רעכטע זייט בית החיים'ס, ס'איז חושך פינסטער, און אונז walk ן ביינאכט, ס'האבן געהאט reflectors but ס'איז געפארן ביינאכט, אינמיטן זעהן מיר פון דערווייטנס צוויי bodies, צוויי מענטשן walk ן, און איך זאג פאר מיין זון אז ס'איז אמאל געווען א מענטש וואס האט זייער מורא געהאט צו גיין לעבן א בית החיים ביינאכט, ער האט געציטערט, געהאט עפעס א fear, שוין ער walk ט, ער האט געמוזט אבער גיין אזוי ווי אונז walk ט מען היינט, ער האט געמוזט גיין אזוי, און ער walk ט, אינמיטן זעט ער אן אלטע מענטש דארט מיט א ווייסע בארד, און ער לויפט צו צו אים, זאגט רבי איד, רבי איד, טו מיך א טובה, איך וויל walk ן מיט דיך, זאגט ער, יא, זיכער, פארוואס אבער זאלסטו walk ן מיט מיר? זאגט ער, איך האב אזא פחד, איך ציטער פון פון בתי חיים, איך האב מורא פון קברים, איך האב אזא fear, און וועגן דעם וויל איך walk ן מיט דיך. זאגט ער, יא, יא, ווען איך האב געלעבט האב איך אויך מורא געהאט. איך האב אזוי פאר מיין זון, אינמיטן זעהן מיר די צוויי גופים אזוי קומען צו גיין, און so איך האב מיך געוואלט בארואיגן, זאג איך גוט שבת, גוט שבת, זאגן זיי גוט שבת, גוט שבת, זאג איך, hey יאסי, א טשאבער אייניקל, אויף דעם גוט שבת קען מען זעהן, גוט שבת, גוט שבת, מיין cousin יאסי דאסקאל, רבי חיים'ס ברודער, ער מיט זיין טאכטער זענען געווען, זיי האבן שוין געזיצן דארט אין די פינסטער, האבן געשמועסט ווילאנג ס'איז געווארן ליכטיג אין אונזערע אויגן, אבער פארוואס איך פארצייל דאס? ווייל א סוף די end of דעם איז מען בלייבט דארטן איז די end of the day. so אבער איינער וואס בלייבט איבער און ער מאכט א difference אויף די וועלט, נעמען צו די קבר, א וויכטיגע פלאץ, מענטשן קומען צום קבר. פארוואס קומט מען צום קבר? נישט ווייל די קבר איז ווערט, נישט ווייל די קבר האט עפעס א value, נאר ווייל מען וויל זאגן קוק וואסארא value האסטו איבערגעלאזט אויף די וועלט. מען גייט צו רבי נחמן אויף אומאן נישט ווייל אומאן איז עפעס valuable, נישט ווייל עפעס אוקריינע האט עפעס א חשיבות, ניין, ס'איז א עקלהאפטיגע פלאץ, אוקריינע איז א dark dark פלאץ, פארגאסן מיט אידיש בלוט, but דארטן איז דא א פיצי שטיקל ערד, וואס דארטן ליגט באגראבן די די עצמות פון א צדיק וואס האט געמאכט אזא difference אויף די וועלט, אז איבער די גאנצע וועלט איז דא א מענטש וואס חס ושלום ער פאלט דורך ווערט ער נישט צעבראכן, ער שטארקט זיך און ער גייט ווייטער אן, ווייל ער האט געלערנט עפעס א זאך וואס ער האט איבערגעלאזט. so דאס זאגט דער צדיק דא, ווען דו בויסט פאלאצן, בוי נישט די פאלאצן וואס דו בלייבסט stuck אין די תהום, בוי די פאלאצן וואס גייט, וואס דו גייסט מיט מיט דעם, וואס גייט, וואס גייט דיך בויען אויף א שטערקערע אופן. ולא ישוב אליו, און קיינמאל נישט צוריקקומען צו אים, ויחרב עולם, פארשטאט ער וועט חרוב מאכן זיין חלק אין עולם הבא, שהולך לעמוד שם עד העולם הבא. ואם מתוך אהבת הכבוד והשררה, אויב האט ער ליב צו די רייכקייט און די כבוד, בזה תאבד העולם הבא, וועט ער אויך פארלירן נישט נאר די וועלט נאר יענע וועלט אויך. הלא תביט. זיך אריינקוקן און בארעכענען למלכים, צו די קעניגן, ולסגנים, די סגן, די פירשטן, שעברו, זענען שוין אוועקגעגאנגען פון דער וועלט, ועבדום וכיבדום גדולים, מען האט זיי באדינט, גרויסע לייט, מען האט זיי אראפגענומען די קאפ ווען מען האט זיי געזען די היטל, מען האט געזאגט, sir, sir, your majesty, שמעדזשעסטי, אין זכרון להם, נישטא קיין זכר, נישטא קיין אנדענק פון זיי, לא לעובדיהם, און למכבדים, און מגדלים אותם, נישט גארנישט געבליבן פון זיי, ולא אין זכרון עמדם, זולתי לטובים ולנדיבים, די גוטע מענטשן און נדיבים, די די גרויסע בעלי צדקה, וואס האבן געטון צדקה, און לעובדי האל, אז דו גייסט אין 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 ענגלאנד איז דא א פלאץ ווי Sir משה מאנטעפיורי ליגט דארטן, Sir משה מאנטעפיורי האט איבערגעלאזט אויף די וועלט, ער האט געבויט די קבר רחל, ער האט געבויט די וואס? אסאך ביים כותל, יא כותל, נאר דעם כאפן, ווייל ער האט געבויט, חס ושלום, ער האט געבויט אזויפיל האט ער געבויט אז ער האט איבערגעלאזט אויף די וועלט א difference, המשובחים לטוב מעשיהם, זיי ווערן געלויבט פאר זייערע גוטע מעשים, אוי לרעים בתכלית הרשעה, די זעלבע איז פארקערט, ס'דא מענטשן וואס בלייבן אויך געדענקט, אבער פאר שלעכטע אופן, לרוע מעשיהם, זייערע שלעכטע זאכן, לקיים מה שנאמר, אבער די וואס טוען גוטס, דערמאנט מען, זכר צדיק לברכה, ברוך שם לעולם און עולם אמן ואמן.